Siahcun kan caan kan van thok pah hna lai. Vawleicung khuazaram kip ah a ummi Chin miphun hna Indianapolis, USA in nan kut kan i tlaih hna. Tuzan lei caan zongah hi bantuk in talk show kan van tuahnak ah Pathian nih lam an kan hruai i tuzan lei ah kan van tuah hnga dingmi cu Khrihfabu ah pastor le Khrihfabu hruaitu hna nih zeitindah Khrihfabu kan hruai lai timi kong kha talk show kan van tuah lai i mah cucu a tlangtar ah van si lai i hika hin pakhat le pakhat theihternak ka van tuah hlan deuh vak te ah zei ruang ah dah kan tuah timi te kha a sullam te kha tinhmi te kha van fianter ta ka van ngei lai. I zei ruang ah dah hi talk show te hi kan tuah ti si ahcun a ram thumnak ah Laimi hi kan tam chin lengmang kan karh chin lengmang cang i cu ve bantuk in Khrihfabu kan dirhmun ah hin zoh tikah hin Khrihfabu hi hmailei ah hin karh chin lengmang dawh zong kan si i cu tikah zei bantuk hruaitu nih dah Khrihfabu hi kan hruai ah a ṭhat lai timi tete kha tlamtling deuh in hika hin kan pastor le nih hin rak kan ruah kho hna seh ti kan duh ruangah hmailei ah ṭhathnemnak a um deuh hnga maw timi ruahchannak he mah hihi kan van tuah hnawh chanmi kha a si i hika hin keimah ka kam ah a ṭhumi hi Reverend Dr. Hre Mang a si. A cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cu hlan zongah talk show kan rak tuah cang i bochan taktakmi a si. Biaknak lei lawng a si lo, politic lei zongah paza a si bochanmi. Political science zong a dihmi a si i zeilei poah ah bochanmi a si timi te kha a tawinak tein van fianter kan duh. Cun a pin deuh hi hika hin kan pa Reverend Dr. Hre Kio a si, kan pa Van Lian pa a si. Tu bantuk in na caan nang kan pek caah khan kan lawm tuk timi kha hika hmun in hin van chim kan duh. Cuti a si ahcun kan biahalnak chungah kan van lut colh ko hna lai i a pakhatnak bik ah hal kan i duhmi hna cu Khrihfabu timi hi zeidah a si i zei bantuk minung nih dah a dirh awk le a hruai ding a si, zeidah ai hmaithlak awk a si timi te kha a pakhatnak bik ah kan hal duhmi hna a si i Jenny pa tu nih hin van ka let hmasat ko seh law. Tuzan bantukin Bawipa nan dawt caah caan nan pek i Khrihfabu nan dawt caah ṭhansonak tiah nan ruahmi nan kan auh ve. Khua nan khannak ca tampi ka lawm. Khrihfabu kan timi hi kanmah minung nih dirhmi si loin Bawipa Jesuh Khrih ta a si. Amah nih ka Khrihfabu cu ka dirh lai a ti bantukin amah nih a dirhmi a si. Kanmah minung nih dirh khawh a si lo. Pathian nih a hmanmi minung pawl nih an rak dirh sawhsawhmi a si. Cucaah cun Khrihfabu kan ti tikah kanmah nih Laiholh nih kanmah Khrihfabu kan hei ti tawn i biatak chim ahcun kannih nih Khrihfabu kan ngei lo i kanmah tu kha a minung tu kha Khrihfabu kan si. Pathian ta tu kan si ti hi a hmasa cun ka chim duh. Cun minung lei kan chim si ahcun Pathian nih a thimi hna, Thiang Thlarau nih a hruaimi hna, a fialmi hna, a aumi hna nih Khrihfabu cu vawleicung ah local church a dirh awk kha a si Bible ning te kan zoh si cun mu. Minung miphun lei, politics lei le lumuyi social kan ti lai cu i funtomnak sawhsawh Khrihfabu i dirh khawh a si lo. Mah Thiang Thlarau nih a fialmi le aumi hna nih an dirh awk a si. Kha tlawmpal te ka chim duhmi a si. Na lawm. Tuzan bantuk i Khrihfabu kong i ruahnak caanṭha a um khawh caah kaa lawm. Pathian zong ka thangṭhat. Rak kan ngaitu le hi bantuk thil vuatana ngeimi nan cung zongah tampi kan i lawm. Khrihfabu hi zeidah a si timi biahalnak ah Sahremang nih a van timi kha a hmaan ngaimi si. Khrihfabu hi a ngaingai ti ahcun minung nih kan thok kho lo. Minung nih kan thok timi cu a um a si ahcun minung i funtomnak men si lai ti ka ruah. Pathian ta ngaingai si lai lo dah ka ti. Cun a thoktu hi vei tampi cu keimah nih ka thok, keimah nih keimah thokmi Khrihfabu si tiah an chimi vei tam tuk ka theih cang. Me si awk si lo. Keimah ta zong si lo, ho ta hmanh si lo, Pathian ta Jesuh Khrih ta si ti kha i fian awk si. Cun Khrihfabu hi zeidah si tiah kan van hal ṭhan si ahcun Khrihfabu cu misual ka si i Pathian nih a ka auh i amah zumtu ah ka si awk a si ti aa theimi vialte nih kom i Cu Khrihfabu an cang. Pathian auhnak aw a theimi misual ka si a ka kawl a ka khamh tiah a theimi hna nih an i funtomnak kha Khrihfabu kan timi a si. Le Khrihfabu i an i tinh bikmi cu a tawinak in cun vawlei, vawlei chung khuamui chung hin ceunak kan si nakhnga Pathian cah tehte kan si nakhnga Pathian khamhnak kha mi tampi nih an theih nakhnga kan karhter lai kan ṭhawnter lai timi kan ṭuanvo si ko ti ka ruah. Mah ka vial si seh la. Siseh kan i lawm. Cuti si ahcun Khrihfabu pakhat kan van dir cang tikah hruaitu um hau e cu hruaitu hna i Khrihfabu hruaitu deacon hna i an si cannak, an thiamnak, an qualification kan ti lai cu Mirang holh in kan chim cun a fiang deuh men lai. An qualification kha zeidah a si, zeidah zei bantuk qualification dah an neih ah a biapi timi te kha pastor le Khrihfabu hruaitu hna i an qualification te kha mah khakha van kan chim tuah u law a pahnihnak biahalnak ah ka hin nangmah nih kan Hruaitu qualification pastor si zongah ka run upa Khrihfabu upa si zongah a hmasa lei ahcun vawleicung fimnak thiamnak kha si loin thlarau lei kong a si caah thlarau lei qualification kha a hmasa cem a si hau. I kan chim cang bantuk Khrihfabu cu Pathian Thiang Thlarau nih a dirhmi minung a hman sawhsawhmi a si. Pathian nih program planning chungah thil a kalmi a si caah a biapi cemmi cu pumpak Pathian he i pehtlaihnak a si. Cawnnak lei hna kan hmasa deuh dingmi kha Pathian he i pehtlaihnak Thiang Thlarau he a pehtlaihnak a ngeimi Bawi Jesuh nih ka tuu nih cun ka aw an theih hna timi Pathian aw theimi thlarau mi kan ti lai cu. Thlarau mi kan ti tikah biakinn chung i lam hmangmi le ban a pharmi kha si theng lo an ti. Chunglei nunnak tu ah Pathian he biatak te bia a ruah khomi Pathian aw theimi khatelei ah John nih a chimmi cu Pathian fa kan si ma fa kan sinak cu Thiang Thlarau nih hrinmi hna an si an ti. Atu chan lio i holh in kan chim cu hrin ṭhanmi kan ti lai cu. Pumpak i qualification thlarau lei qualification kha a biapi deuhmi a si. Cun chim ding tampi qualification ahcun tampi um nain cu thlarau lei ah a pitlingmi kan ti lai cu. Pitlingmi cun Galatian sung zongah a chim i thlarau theitlai a tlai khomi a pitlingmi nih kha mah kha a sinak kha biapi ngaimi a si. Sinain mah hi kan chim tikah bianabia Khrihfabu hruaitu ding caah front line kan ti lai cu mission field hoi hna ummi caah cun minung an um lo tikah cun ho paoh zong nih kha an hruai cu hau cang cu si lo mei mah dirhmun kha si tikah atu kan i American Khrihfa a si cangmi caah cun number one thlarau lei ah Pathian he aa pehtlaimi an si lai zeitin an pehtlai ti cu kan theih khawh lai ti cun Bible biatak ah a nungmi kan ti lai cu biatak a relmi biatak nun ning in khua ruat biatak chim ning in khua ruat khomi Pathian he an ruahnak aa khat pengmi kan ti lai cu a khat cemmi Pathian kan i lai le nih kan ruah chual tonmi cu thlarau mi kan timi kha biakinn chungah zeidah kan tuah timi khi le kan doctrine khi thlarau mi sinak kan hei ruah tawn i kan lim kan lam maw mah khi a sual ka tinak theng cu si lo na ten sinain Pathian he khua ruat ṭuanmi Pathian he lungkhat te lungthin a ngeimi kha thlarau mi sinak taktak cu si Pathian lungfahnak a lung a fakmi Pathian a nomnak aa nuammi Pathian i biapi a chiahmi biapi a chiahtu kha biatak i a nunnak principle vialte a nungmi cun Bawi Jesuh zong nih a chim i mi fapa hmanh pei cu vawleicung a rat tikah rian awkah a ra lo i mi rian tu dingah a ra ti siahlawh lungput a ngeimi le dawtnak he Pathian tuufa pawl kha biatak tein a zohkhenh khawh tu ding lungthin a pe a nunnak liam a hau zongah nunnak a pek a hau zongah a pe khomi thlarau lei mi kha number one cu a hmasa cem nih tiah ka chim ding a si. Sahremang a chimmi vialte khan tlawmpal te van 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 chap ka hrawm dih ko a chim rihmi khan ka van chap duhmi cu pe tampi Calvary tlang nan phanh a za a dang cu zeihmanh santlai lo ti pawl an chimmi ka theih ṭheo i Calvary tlang phanh cu a ṭha Pathian nih auhmi si cu a ṭha Cun thlarau rianṭuannak ah thlarau nih a fialmi ṭha sihmanhsehlaw vawleicung kan nun rih caah Vawleicung kan nun chungah cun vawleicung i fimnak, thiamnak zong a herhnak tampi a um. Bible sian kai zong herhnak tampi a um. Khrihfami kan si in thlai lio piin Bible sianginn um cang, Bible cawnnak um zungzal cang. Cawn kha vei nautat ding si lo. Zeicahtiah vawleicung fimnak vialte cu Pathian ta a si. Minung ta si lo. Cucaah Pathian ta kan cawnmi kha Bible sianginn kan cawn zongah secular university college kan cawn zongah Pathian i chiahmi fimnak kan cawnmi si caah Pathian rianṭuannak caah a hlei a fuan in kan ṭuan khawhnak hnga ding caah khan vawleicung fimnak cawnnak zong cu biapi tiah ka ruah. Bible sianginn kan cawn tikah Bible siang Bible ca he cun theology lei he a phunphun in kan cawnpiak tikah vawlei fimnak philosophy psychology te hna zong an kan cawnpiak tikah a rak ṭhatnak tampi a um. Mah khakha pastor qualification ca thlarau lei vawlei fimnak lei a pahnih cem a tluktu kha um lo. Bianabia Paul cu Bawi Jesuh nih a kawh. Pathian minung si. Sihmanhsehlaw anmah chan ah cathiam bik si. Cucaah kan Khrihfabu kan Bible ca zoh law hodah ca tam bik a ṭial ti ahcun Paul si. Hodah khual a tlawng bik ti ahcun Paul si. Ahodah a khuaruah ning Khrihfabu caah a hruai ning hodah ṭha bik ti ahcun Paul a tluktu an um lo. Cucaah cun atu kan chan zong ah hin mah khakha pastor qualification ti ahcun thlarau lei in cun hi vawlei cung i cawnnak lei zong in rinhchanh tlak bochan tlak a si awk a si tiah ka ruah. America ah hin kan umnak ah hin pastor si ding ahcun tlawm bik MDiv na on lai ti si, Master Divinity na on lai an ti. A ṭha ngai tiah ka ruah. Mah cu lei ti tikah cun ca thiam zeizat dah si ti nakin thlarau nih zeitluk in dah hman ti kha an zoh peng zungzal mi si ko. Cucaah cun pastor qualification ah cu kha a kap hnih in ke pahnih kan neih bantuk kut pahnih kan neih bantuk in ruah hau tiah ka ruah. Cun Khrihfa upa qualification sawh ahcun phundang vang si ve hoi. Khrihfa upa qualification timi hruaitu upa qualification ti ka ṭial i ka ṭialmi chungah pathum ka langhtermi cu hruaitu a si paoh ahcun lungnem tawlrongnak ngei seh, Mirang holh humility timi pakhat. Pahnihnak ah commitment nei seh, pumpeknak nei seh. Pathumnak ah thianghlim in nung seh. Mah khakha a neih si ahcun Khrihfa upa kha vei Khrihfa upa qualification cu za lianglawng ti ka ruah. Tangdormi siseh, mah kha zong ka pastor ca zong a si dih. Sihmanhsehlaw hruaitu ti tikah cun pastor zong va si ai kon, Khrihfa upa zong si ai kon. Tangdormi, pum aa pemi, thianghlim in a nungmi kha Pathian nih a hman hna lai ti ka ruat. Kan chap kho lai ma? Hmasa ka spiritual thlarau lei ka chim cu siangbawipa nih a chimmi kha vawleicung fimthiamnak lei ah chimmi. Tlawmpal ka chap duhmi cu tu immigrant America ram kan phan hoi na ahcun fimnak hi biapi tuk. Pathian nih a hmanmi hna kha a auhmi hna kha Jesuh nih a auhmi hna kha ti John Peter pawl hna kha a auh tikah kum thum sung amah bak nih training a pek tikah hika lei kum thum a cawngmi cu degree ngah pe an pek tawn i ti. Mah caah cun an phungchimmi pawl hna an catialmi kha scholar pawl nih an zoh tikah an khuaruah bak har ko cu. Mah tikah kannih hika kan phan tikah tui MDiv ti siangbawipa chimmi kha Master Divinity degree ngah khawhnak ding ahcun a hmasa secular buai ngah hmasa hau cu. Secular degree an ngah hnu lawngah master degree khan kai khawhmi si. Mah tikah secular degree an ngah lai cun theological education ah master level an cawng lai timi kha minimum requirement bantukin a tampi nih an hmanmi a si. Cun exceptionally minung cu an um ko lai. A cheu cu sianginn kai lem lo natein Pathian nih a hman ngai fimnak a pekmi zong um kho ko. 100% kan chim duhmi si lo maw? Sinain general principle cu kan chiah hrimhrim hau. Atu America hoi hna cun nunphung a dang, cun kan fale hika a ṭhangmi cu nunphung dangmi a ṭhang cang tikah mah hruai kho ding ahcun hika hin thlarau lei fimnak kha Pathian nih a thimmi pakhatnak cu si cun a pahnihnak cun a thimmi hna zong kha Pathian nih fimnak zong kha pek ṭhiamṭhiam ko lai. I cucaah cun Khrihfabu hruaitu pastor ṭuanmi ca cun general qualification kan ngeih hrimhrim kha general principle cu kan ngeih hau tiah kei zong ka ruah ve. Cun upa cun i hika cun degree hoi hna cun ngei ding kan hei ti si cun a tam deuh cu degree hika ca cawng kho lomi lawng te an si tikah a A biapi ngaimi cu i ti hruaitu thlarau lei ah hruaitu hnu zulh khotu an si cu hau. Disciple khatte ahcun Mirang holh kan sim cun hnuzulhtu disciple mu. Make disciple and go and make disciple, be a disciple kan ti lai. Hruaitu thlarau lei hruaitu hnuzulh khotu le Khrihfabu chungah hruai khawhmi cun midang hnuzulhtu va tuah khotu teidonrak i dawtnak taktak i rianṭuan khotu Bawipa ca Khrihfabu ca nunnak a pe huamtu an si kha cu a biapi tak. Sacrifice kan ti lai cu tlawmpal ka vun chap si cun religion without sacrifice is dangerous an ti tawn bantukin kanmah duhnak kaltak in Bawipa duhnak ca hi kha a Khrihfabu a thisen a cawkmi hna caah ka nunnak a herhmi ka lunglawmnak vialte kaltak in Bawipa caah rian ka ṭuan ve lai tiah pumpeknak taktak a ngeimi kha a biapi takmi tiah ka chap deuhmi a si. Biahalnak pathumnak chungah van lut ning law cuti si ahcun pastor hna le Khrihfabu hruaitu hna i an rian hi zeidah a si timi te kha biahalnak tawi tein van tuah ṭhan ning law. Ka hin kan pa Van Lian pa nih van thok seh. Pastor rian cu saulak te zong cu ka ṭuan i zeidah si ti kaa fiang ngaingai rih lo. Zeicahtiah khuate zong kan ṭuan, khuapi zong kan ṭuan i khuate pastor si le khuapi pastor si kan aa dang deuhdeuh lengmang ko. Pakhat. Cu hnu ah cun fimnak minung nih fimnak tampi an hon ngeih tikah kha bantuk mifim deuh hna hruai ding kha aa dang deuh hoi. Cucaah cun kan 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 zei kan ti la kan tiluan chan tiluan ning aa dan bantukin pastor si zong kan rian hi zei dah si tiah kha duhsah teten duhsah ten aa dang ve. Sihmanhsehlaw a tlangpi in cun pastor rian zei dah si tiah cun tukhal nih a tuu a khalh bantuk kha si ko, a tawinak in cun. Mah kha khan vei a sawh a sawh duhmi tampi a um i vei ti le rawl ṭha te pek kha a biapi ngai pastor rianṭuan ah. Cun vei an rawk an rawh lo ding ralrin zong kha pastor rianṭuan ngai si. Cun hihi cu ti ṭha dah ka si, cu ti ṭha lo dah ka si ti chimh khawh zong kha a biapi ngai pastor rianṭuan ah. Cun a zawmi tu a dam lomi hma pumi hna kha special in ve attention pek a hau hoi ti bantuk. Cun hnu ahcun kan ve tu zong cu meheh tluk cun an i suan i khit lo nain tu zong cu voi tampi cu bia tam ve ko cu kan Khrihfabu chungah. Mah khakha zeitindah hi bantuk i aa rem lomi hna bia tammi hna zeitindah remnak ka chuahter lai timi kha mah le Pathian i rem hmasa ahcun mah ti kha remh khawh deuh a si. Mah le Pathian karlak kan i remh lo si mah kha bantuk remh kha har ngai te. Cucaah kha bantuk zong kha pastor rian si. Pastor rian hi 24/7 dah ko si ka ti ṭheo. Nazi pariat chung kan ṭuan lo dah kaw nikhat nazi 24 chung dah kan ṭuan. Cu tluk cun pastor rian ṭuan he tam. A dang cu ti hlau vei phungchim nih kan in hi ni thum kan i tim. A kan lengtu nih na um sawsawh ko maw an kan ti. Kan um sawsawh lo. Pastor pawl um sawsawh peng mi um sawsawh an kan ruah. Na um sawsawh ko man kan ti. Kan um sawsawh lo. Khua kan ruat, kan tial, kan hrawh, kan remh, zei ṭha bik lai timi kha a vei a ṭuan lo tu khan an kan ruahmi kha an theih lo ruang a si ka ti ṭheo. Cucaah kan um sawsawh lo dah kaw. Nazi pakhat kut chung dah kaw pastor kan ṭuan. Zan ṭim zong kal hlah cu kan kal. Cucaah cun nazi pariat pe nan ṭuan ko cu an kan timi kha hmaan lo. Mah pastor rianṭuan hi vei tukhal rianṭuan hi hiti ruah ahcun a fawi ko lai ti sinain van ṭuan taktak cu fawi lo ngai. Pastor rianṭuan cu fawi lo. Sinain Pathian nih a rianṭuantu ding nih a kan auh caah a har zongah kan ṭuan. Cun a kan auh caah nuam kan ti peng. Pastor rianṭuan cu ka ti tawnmi cu vawleicung ah kan thih hnu ah i nolh ṭhan um seh law pastor ka ṭuan ṭhiamṭhiam hnga ka ti tawnmi cu si cu. A har nain a ṭha bik tiah ka ruah ṭhiam ko. A hmasa pastor rian kha kan chim lai. Nule deuh ah deacon upa hna rian kan chim lai cu ti. Tlawmpal ka vun chap lai. Tu ka chimmi hi America ram context in ka chim nik tikah ka dangdang in rak ngaimi nih khan an theih sual lo nak hnga khan tlawmpal sim hmasat ka duhmi cu kei zong pastor ka ṭuan ka te ah a cheu nih computer rawk zong ah ko tun cu siapa kan computer rawk virus lut ve ti computer IT expert zong ka ṭuan pah caan um. An ti paih a rawk tikah plumber zong ka ṭuan pah caan um cun capo ka hal tawn hna i Laitlang ah nan vok le nan rang caw hna an tlun lo tikah pastor pa man an auh tawn ka ti tawn i tu siangbawipa chim bantuk i a herh ning a herh bantuk kha kan ṭuan. I sinatein a main i biblically kan chim si ahcun mah vialte lakah a biapi cem i cun tui Acts chung zongah chim i zeiruangah deacon pawl an auh hna ti cun warfare rianṭuanmi kan ti lai cu. Mah kan caan tam tuk kan pek kha ṭha lo ee thlacamnak le Bible ca ah hin Pathian bia tuah kan caan vialte kan man khawh nakhnga an ti. Cucaah tu i a biapi cem tiah keimah i ka hmuhnak le ka ruahnak i American ram ah tam deuh nih an chimmi cu phungchim le Bible cawnpiak hi pastor nih rian number one si tiah an chim tawn. I cun America ram i kohhran Khrihfabu a ṭhangmi le a nung deuhmi ti an ruahmi research tampi an tuah tikah pastor pawl an zoh tikah hin zeitin tluk an caan an hman ti si cun zarhkhat ah 40 hours hi hika cun full time rian tiah an chim i mah chungah pastor Khrihfabu ngandammi le a ṭhangmi pawl ah hin pastor pawl nih hin zarhkhat chungah suimilam 22 tluk hi Bible study nak ca sermon preparation an hmang tiah an chim. Cun a tam deuh su luhmuh yi kan ti lai cu hika cun kan i Lai lei dinhmun bantuk si lo caah hika cun luhmuh yi social welfare government an um agency vialte an um caah pastor nih mah bantuk caan an pe tammi kha i long term rau tikah cun Khrihfabu ca ngan nganlamnak si hlei lo tiah an chim. Cucaah cun hi pastor hika USA ah cun kan i Laimi kan phan ka te tikah cun a zeizong ho zong nih kan tuah dih ko. Appointment kalpi zong siseh cun welfare department lei thil vial rian phawt zong tu tu tiang zong ka tuah pah tawn mi cu legal lei ah government he issue social green card hal cun family reunion ti bantuk zong ka tuah pi mi zong pah ko na ten a main i kan rian cu Bible ca phung kan chim ding kha biatak tein tu rual pawl ca thlarau lei rawl kan pek khawh ding kha biapi cem si tiah ka ruah. Cun pahnihnak ahcun pahnihnak maw a cheu nih cun equal important tiah an chim lai i Ephesians nih a chim bantukin equipping the sense of the sense the Khrihfa zumtu hna kha Pathian Thiang Thlarau nih thlarau laksawng a pek bantukin Pathian nih a hman khawhnak caah cawnpiak a herh ahcun cawnpiak Mirang holh kan ti cun coaching mentoring and disciple making kan ti lai cu mah hi hruaitu mipi tling an si khawh nakhnga cawnpiak a herhmi congregation biakinn i cawnpiak lawng si loin hruaitu thlarau lei ah mipi tling an chuah khawhnak kha i an nun tuahsernak kha a biapi tuk tiah himi pahnih te hi a biapi cem kan chim a herh hrimhrim si ahcun ka chim lai dah tiah ka ruahmi si pastor rian ahcun. Upa rian ah teh Khrihfa upa. Upa rian hi deacon biafang hi a rami kan i Baptist lei kan si Baptist holh in kan chim cun deacon timi cu servant mu ti tui sabuai thu he biafang khi khat bantuk khi si hi si. A rak chuahnak cu lamkaltu zong ah khan deacon an thimnak cu a hnuzultu pawl nih apostle pawl nih anmah social welfare kan ti lai cu Khrihfabu zohkhenhnak ca vialte kha mah rawl ca ei le din ca ti bantuk kan nih kan caan kan pe kho lai lo an ti. Mah welfare Khrihfabu zohkhenhnak hi anmah Khrihfabu upa pawl i rian deuh si cun church building ti bantuk Christmas puai kan tuah tikah zei voksa ma kan thah lai ti bantuk i management lei admin lei ah khin tampi anmah Khrihfabu nih an rian deuh tiah ka ruah. Bianabia Mizoram kan um lio i Mizoram Baptist kan rak um i kan pastor pa hi kan inn a phan bel lo. Zeiticun anih khi Mizoram cu Khrihfabu khi a ngan tuk tikah ti i Khrihfabu local church pakhat lawng si area khi an pastor an tlaih tikah an Khrihfabu upa khi kan kan area upa nih khin kan sang upa nih khin kan inn khi kan kan leng a ve lengmang i thla kan campiak an nan dam maw dam lo cun kan i pum tikah zinglei khi Bible cawnpiaktu khi deacon pawl an si. Deacon upa nih Bible an cawnpiak biakinn ah khin khi cun zanlei ah khin phungchim a um tawn i mah cun Khrihfabu zohkhenhnak caah khin an dam maw dam lo ti cun sizung lei va kal tik zongah bianabia Tu siangbawipa te hna cu minung thong hnih thong thum kha sizung ah zeitik caan zong an um peng lai cu. Amah khan pastor pawl an va kal dih a si cun Bible study nak caan an pe kho ti lai lo. Mah ta khan ama welfare ca pasa an ngeih hrimhrim lo a si ahcun mah tikah i deacon pawl nih hin Khrihfabu pawl zohkhenhnak hi anmah rian deuh a si timi hi ei Bible ning keimah ka hmuh ning ahcun a si. Cun kanmah tu CBNLA orientation oh sorry consultation kan tuah zongah deacon pawl hi pastor bawmtu an si. Cun Khrihfabu zohkhenhtu ding ah hin anmah rian deuh a si ti hi tam deuh nih pastor pawl nih kan lungtlinmi kan ceih tawnmi cu a si. Siseh kan i lawm. Biahalnak dangte chung ka van luh hlan ah a karlak te van tenh ka duhmi um le pastor le hi kan Laimi huap in kan ka zoh ka tuak lengmang ahhin pastor le hi Pathian rianpi si ko na tein zeimaw caan ahcun ka zaangfak pah hna cang tu he. E cucaah cun pastor hi kan Laimi dirhmun in zoh tikah hin cun zaangfak ngai dirhmun khi a lo nan lo pah. Zei ruangah ti cun kan Khrihfabu thil umtuning zoh tikah mu pawngkam Mirang pawl cu kan zoh hna tikah khin ai nuam ngaimi zong khi an lo i kan nih Laimi cu kan sining he mitthlam in cuanh khawh dih kan si ko i mu. Cucaah cun pastor rian hi zeitluk in dah a har i zeitluk in dah nan lungre a theih? Cun pastor hi evangelist nakin hin a har deuh maw? Evangelist hi dah a fawi deuh? Pastor rian hi dah a fawi deuh? Zei rian hi dah a har deuh mu? Timi te hi zeitluk in dah a har timi te kha thuk deuh tein bang kan hrilhfiah to la kan kan pa van hem pa nih van chim tuah. Ah, pastor rian ṭuan cu Pathian nih a kan fial caah Pathian fialmi ka si ti kan i neihmi kha kan thazaang bik si. A dang thazaang kan nei lo, Pathian nih a kan fial. Cun Thlarau nih a kan umpi ti kan thazaang. Cun kan ti tawnmi cu Manabia kei pastor thong ka cukua 60 le kum thum ah Pathian rianṭuan ka thawk Bible sianginn ka ṭuan. Ka lahkhah cu thlakhat ah 120 si. Mah cu lio 120 cu Kawlram tangka 120 cu dollar 20 si. Dollar 20 in rian ka thawk. Vuan thawk cu 700 an hmuh. Kei 120 in ka thawk. Le mah khakha a fawi lo. Sinain cu lio i Laitlang kan Chin i cu Khrihfami kha vial lawng khan kan pek khawhmi si. A har nain Pathian nih a kan auh cu tah ti si. Le America banabia America kan America kan phanh tikah Khrihfabu nih an ti tawnmi ka theihmi cu Laitlang zong a pei niam tein an thok cu hika ah hin zaran nak kan niam deuh an nih pastor can si awk si an ti ṭheo. Mah khakha a hmaan ka ruat lo. Zeicahtiah America kan um i America i MDiv timi Master of Divinity degree kan hmuh. Pastor ding ah kan qualify. Degree lei in America pastor tluk kan awng. America inn ah kan um. America rawl kan ei. America motor kan i mawngh. A zeizong vialte American level in kan nung dih. Kan lahkhah ahcun Laitlang pastor tluk in hmu hna seh ti Khrihfami nih thinlung an neihmi kha hmaan lo ti ka ruah. Mah kha remh a hau ti ka ruah. Cun Laitlang zong ah khi rian a ṭuanmi ah an awnmi an thiammi va si ko seh Pathian nih a auhmi hna mah kha lakah khan a niam bik i an chiah hna kha a ngaingai ti ahcun pastor zong nih ka ṭuan ding zat in retheih man ka pe lo ti kha an thinlung chung um peng. Zalak te ka ṭuan ve ca ka theih peng. Mah caah cun pastor i an lah kha an retheih man kan pekmi hna hi biatak tein Laimi zong nih kan ruah ve hau ti ka ruah. Cun a dang cu pastor hi zaangfak nan si na timi cu kan Khrihfabu chungah hin Laimi cu a dawt tawinak kan ti cun hruaitu si kan duh cio. Khrihfabu kan i ṭhen zong hi hruaitu si kan duh ruangah drama si ee tiah ka ti ṭheo. Mah cucu a chiatnak si lem lai lo, a ṭhatnak zong si ko lai. Sihmanhsehlaw Khrihfabu ah hruaitu kan hong si duh cio tikah cun bia i elnak zong a tam, ruahnak zong a tam, Khrihfabu ṭhennak zong a chuak kho. Cucaah pastor rianṭuan ah hin vei Khrihfabu caah kan pek, Pathian kan dawt caah, Khrihfabu kan dawt caah kan pekmi vialte kha Khrihfabu zong nih a zoh an thiam ve a ṭha ti ka ruat. Mah khakha Laitlang kan rak kan rak kan rak kan hman tawnmi lungput kha neih ti awk si rua lo ramdang kan um hna cun ti ka ruat. Cun Khrihfa upa rianṭuan a tlawmpal tle vong lut ta ning law Khrihfa upa hi zei rianṭuan zei dah si pastor he ti tikah atu sa hre mang nih timi deacons timi cu Greek holh in a rami si cabuai thu ti ai khi si. Rawl an eimi a ve rawl a petu pakan te na chiatu cabuai a thenhtu mah khakha a root meaning cu a hrihhram meaning cu cu si. Khrihfabu a hung can tikah Khrihfabu i Judah mi le Greek mi an i rem lo nu nu nuhmei pawl va tlang tla hna u ti pawl kha Khrihfa upa rian an rak chiah. Cun biadang kan a khel kan van denh deuh si ahcun hlan lio ah hin hlan lio Khrihfa ah hin Khrihfa upa nih an hruai maw? Maw aho nih dah hruai ti kha kan i fian pah ṭha ka ti. A hram thawk i Khrihfabu ah hin deacons nih Khrihfa upa nih an hruai lo. Pastor nih an hruai hna. Mah cu lio ah cun pastor overseer an ti hna Mirang holh cun. Presbyteros an ti Greek holh in. Overseer an ti i Lai holh kan leh tik upa ti kan let pastor ti kan let theo silo hruaitu tin kan let. Mah kha nih khan an hruai. Zeicah mah ti ka ti khawh ti ahcun panabia Jerusalem i Khrihfa hmasa bik a thawkmi cu an hruaitu bik cu James si cu. Deacon si lo cu. Apostle a changtu si cu. Cun Paul khual a tlawn tikah Khrihfabu ah nang tavuan khan ah ti a chiahmi hna hi Presbyteros cu si cu, overseer cu. Cun lo First Timothy chapter 3 1 in 8 tiang 12 tiang hrawng kan rel si ahcun pastor rian Khrihfa upa rian ti a um. Mah kha khan pastor rian cu fiang tein chim Khrihfa upa rian cu chim chim e ko. Aa dannak cu khuazei dah um ti ahcun pastor cu a innchungkhar ṭha tein a manage khawh a hau, a zoh khawh a hau. A zoh khawh lo ahcun Khrihfa zeitindah a zoh khawh lai, a manage khawh lai ti si. Khrihfa upa ahcun a innchungkhar kha ṭha tein zohkhenh khawh a hau ti lio an si. A ti lo ahcun Khrihfa zeitindah hruai khawh la ti um lo. Cucaah a hlan lio tein Khrihfabu manage tuahtu a hruaitu hi pastor an si zungzal. Khrihfa an si upa an si lo. Atu chan ah hin America zongah Laitlang zongah Khrihfa upa nih an hruai lengmang hna a si ahcun tlawmpal te remh a hau tiah ka ruah. Zeicahtiah Khrihfa upa hruai Khrihfa upa cu Bible sianginn zong an awng lo cu fiang te ti ahcun thlarau nih a hruai hna cu kan i lawm. Cun ability thil ti khawhnak an neih cun ṭha. Sihmanhsehlaw Bible sianginn ah MD awng seh deacon ṭuan ding ah ti um lo cu. Sihmanhsehlaw pastor a um cu. Cucaah cun Bible sianginn ah Bible ca cawn lawng si lo, administration zong a cawn rih. A phunphun cawn ti tikah bi Khrihfabu hruaitu dingah training tuahmi an si. Cucaah an hruai hau tin ruahnak ka ngei. Mah kha kan kal ning kha cuti kal ding a si tiah ka ruah. A hlan lio zong rak kal tu chan zong ah mah ti kal ding a si. Laimi nih hin tlawmpal te a zei ruang ah dah ka thei lo. Upa nih Khrihfabu hruai i ka theih ka, ka, ka theih sual lo ahcun Khrihfa upa nih pastor phungchim an thiah. Khrihfa upa nih phungchim an thiah. Tuzarh ah nang na chim lai, hmaizarh ah kanmah nih kan chim lai ti an thiah ti si. Mah kha si awk si lo tiah ka ruah. Phungchim cu pastor nih a tavuan si. Le Khrihfa upa cu vei a herhmi Mirang holh in Khrihfabu kong ka relmi deacon kong ka rel tikah pastor cu bawlung America bawlung si ahcun pastor cu coach bantuk si ti. Coach cu nang hin na um lai, nang hin nan ṭian lai tin a thiahmi vialte khi coach a si. Cu leng ahcun zeitin dah an salary si lai ti zong a ruattu coach nih zeizong vialte manage a tuah dih football team khi. A lektu cu coach a si lo. A lektu cu coach a tuahmi a cawnpiakmi hna kha an si. Cucaah cun Khrihfabu chung i a herhmi a ṭuantu dingah cun Khrihfa upa an si awk a si tiah ka ruah. A coach tu, a cawnpiaktu ding cu pastor a si. A ṭuantu taktak cu Khrihfa upa si ding a si. Mah khakha atu sa hrai ming hrem ang timi Mizoram ah cun Khrihfa upa nih an kan leng thla an kan campiak Bible zong an kan cawnpiak timi kha a kal ning te hman awk si ko. Pastor nih kan ti cawk lo. Kan nih hna cu family zaruk hrawng kan um zaruk le kan ti cawk lo bal in sihmanhsehlaw sang cio ah khan Khrihfa upa pali panga cio an chiah hna. Khati bantuk kha kan rawl kha kan ṭuan ding ti kha fiang pah seh la ṭha ka ti. Se se kan lawm. Pastor Hrete. Pastor harnak lei maw? Se se pastor rianṭuan he harnak te he. Keimah pumpak nunnak ah cun a har pakhat cu zeidah si ti cun kei hi Laitlang ah pastor ka ṭuan bal lo. Cun Khrihfabu pakhat ah a ṭhangmi ka si lo. Ka kip ah a ṭhial lengmangmi ka si. Baptist zong ka um, Presbyterian zong ah kaa pum bel, Gospel zong kaa pum, AG zong ka rak pum bel. Ka a ṭhial lengmangmi si. Mizoram ah cun Mizoram Baptist ka rak pum i cun ka America cun American Baptist ah New York ka rak mi kan Southern Baptist kan um i. Laitlang rak rami le kanmah khin kan ruah ning khi a khat lomi um tawn. Mah khi kan nu nih a ka timi cu Laimi lungthin in na thei lo ee, nang cu na duh paoh hin na holh ko i bia na chim ka ti tikah khi huat awk tlak lo tiah ka ruahmi ka chimmi khi an thin rak hung tawnmi um. Mah khi ka duh lo ngaimi si. Keimah pumpak nunnak ahcun te khi ka zeiticun kannih cu kan no lio in miphun ca kan nun kan thih zongah tiah rak pemi kan si. Amah kha lettaling in keimah ka dawtnak ka tuahmi hna khi a lettaling in an lungfahnak a si ti khi ka lung a fak ngai tawn. Mah khi pakhat te keimah caah a har ka ti tawn mi a si. Natein tu cu tampi training Pathian a ka pek i cun hika ah hin a har ngaimi pakhat cu zeidah dang ka hmuhmi cu zeidah si cun a contact si a dirhmun hi a dan tikah Laitlang bantuk si ti loin mah hin zeitindah kan nun lai ti hohmanh khi perfect in system um cia a um bel lomi kha ramthar kan phan tikah mah khi ruahnak aa sual ngai a khi a ne ciah kan ti lai cu Kawl holh in ti mah khi kan si deuh rih lo caah khin ruahnak a khat lomi khi tampi um duh ngai mah khi kan har pahmi a si. Cun keimah ca cun si loin kan Laimi pastor ka theihmi hna hi tui deacon pawl nih an tlaih tukmi khi pastor pawl nih har ngai tiah kan chim tawnmi Laimi Khrihfabu pakhat hoi hna cu pulpit committee ah deacon pawl nih an tlaih dih. Pastor pa khan telh ti lo. Thlakhat ah voihnih lawng phung na chim lai an ti. A dang vialte deacon nih an tlaih dih ti bantuk kha. Mah pastor hi mah hi cu pastor rian pe si cu pulpit cu nan i deacon rian si ṭung lo. Ziah nanmah rian lo cu nan ṭuan ka ti hna i i mah tin bia ka ruah khawhmi cu ka ruahmi zong an um. Cun mah hi pastor i a rian kha Khrihfabu upa nih an lakpiak an chuhpiak tikah mah hi American zong ah khan pastor pawl nih an chim tawnmi cu American 1500 leng hi thlatin thlafatin te pastor pawl an rian an i din ti a si. Zeiruang ti cun anmah an vision Pathian i a auhnak kha rian ṭuan kho lo dingin deacon pawl nih ti kan ti kham hna kan ti lai maw? An dal hna maw? An ṭemṭawn hna. An ṭemṭawn hna. Mah ruangah khin an lung a fak i tampi cu an rian in phuak ti si. Mah khi harsatnak Laimi takte ka lak zong a um pah tiah ka hmuh. Cun phei kong ah hin keimah kong ah cun si lem lo, ka vuinak um lem lo kanmah Khrihfabu ah cun. Nain ka hmuhmi tampi cu tu America ram ah tu Southern Baptist chung i pay status khi ka zoh tikah tui senior pastor nih cun a niam lei hi kum khat ah thong 50 60 si. Average cu 80 thong 80 thong. A sang leimi cu ting khat leng an hmuh kum khat ah mu. Tu kan Laimi cu ka lungfak ngaimi cu zeiti si cun hika i warehouse i rian an ṭuanmi tluk hmanh ah hmu lomi pastor tampi ka hmuh cu. Mah cu Pathian a lawm lai maw, lunglawm lai maw timi ka ruahmi a si. Tangka an duh tuk ruangah an chim tiah cheu nih cun ruah men lai nain tangka duh ruangah ahohmanh pastor rian an ṭuan lai lo. Sinain Khrihfabu nih an pastor kha ṭhiṭha te an zohkhenh lo cun Pathian an cung a lawm bel lai lo. An Khrihfabu ngandam a si bel lai lo. Anmah ca ṭhalonak a si caah status ka zoh tikah tu ca hika lei cu America ram ah cun cacawnnak lei zongah tampi tangka a dih tikah bianabia BTH khi Crossroad Bible College BTH dih khawhnak dingah American dollar thong 50 leng a herh cu sianginn an pek dingmi mu anmah ei le din le an motor man cu tel rih loin living cost he cun cun master an dih khawhnak cun a ting tluk hrawng a dihmi si lai. Mah vialte kha kan hika Laitlang rak rami sersannak si lo kan sinak taktak in blue collar job rian ṭuanmi warehouse rian ṭuanmi he tluk man an hmu lo i benmia ka warehouse rian ṭuanmi thong sawng mi sawm nga an hmu ko cu mu Amazon ti bantuk ṭuanmi khi kum khat ah pastor pawl ka thong 30 hnuai lei thong an pekmi tam ngai an um cu. Mah hi cu Pathian lunglawmhnak si lai maw ti cu ka ruah tawn. Cun Lai, Lai lei bantuk an ti LBA ahcun pastor pawl khi kum voi tikah an kum khat ca ei ding ah kan pek tawn an ti Khrihfabu pawl nih. Mah bantuk ah hika cun a si ti lo tikah khan mah hi cu kan pastor pawl an fahnak cu si lai ti ka ruah tawnmi ka siaherh ngaimi pi nawk hi ruat hna sehlaw hika ram ah zeitin life insurance an pek cun health insurance benefit he zeitin dah an pek pinsin ca zong ah khin kan pastor ṭha te kan zoh tikah kan Khrihfabu ngandamnak si Pathian nih thluachuah kan peknak si timi khi cu ka siaherh ngaimi kan Laimi ka kalnak kip ah ka hal tawn tikah khin mah hi pakhat te harnak an ngeih ciomi a si dah lai dah tiah ka ruahmi a si. Amah lo i thil dang tete hi cu tak chim tampi nan mah cu ka chim duhmi si seh mu. Se se kan lawm. Biahalnak kan tuahmi te he khan ai pehtlai MP lei online an kan zohmi caah khan biahalnak a tuahmi tete khan an rak um pah len i kan lawm. I biahalnak kan tuahmi te he khan ai pehparmi a si ah khan cun pakhat pahnih te kha cu van hal piak khawh zong kan zuam hna lai i a tam deuh bal te ah khan cun rak kan theithiam u law biahalnak a dang tete kha um lai caah khan timi kha cu khawh cun hika han panelist lei zong in khan mipi lei nih an van theihthiam deuh nak hnga ding caah request zong kan tuahmi cu Kawl holh Mirang holh biafang tete hman tuk lo ding kha an kan ti. Cu khawh cun atu tan hi cu keimah lei zong catluk in ka strict lo nanmah zong nih a ṭha rem deuh ko nan ti sin Falam holh zong telh khawh a si ko tutan hi cu timi te zong kha hika hin van fianter chih ka duh. I atu i nan chimmi he khan ai van pehpar deuh rua tiah ka ruahmi biahalnak biahalnak pali pali hi ka van lak lai i a hnu ah ka van hal ṭhan lai atu kan bia he khan ai van pehpar caah khan a panganak tu ah hin ka van hal deuh ṭhan hna lai i pastor nih maw Khrihfabu hi a hruai awk a si deuh or pastor nih a hruai ah maw a ṭhat deuh Khrihfa upa nih dah Bible ning in zeitin dah kan i hruai taktak ning a si lai timi kha a si i cu chungah cun hika hin biahalnak te pakhat a van ummi cu church chairman ah pastor maw ṭha deacon church chairman hi pastor nih maw a hruai ah a tlaih ah a ṭhat Khrihfa upa nih dah timi kha a van hal chihmi si khate kha van kan lehpiak chih to law. Khrihfabu a hruaitu cu pastor si. So a hruai ti tikah a detail in a te seh in van ti a hruai ti ti zei khi dah si? Alright. Pathian biaknak lei a hruai, Bible cawnnak lei a hruai, cun paisa kilvennak zohkhenhnak zong a hruai, meeting hmanh a hruai awk a si. Zeicahtiah meeting kha pastor nih a si khawh chungin a Khrih Khrih a Khrihfa khawh tawk in meeting kha kal awk a si. Meeting kha a Khrihfa tawk khawh chung ti cu sullam a chuak lai dik ma. Mah kha khan ka ruahnak ah pastor ṭheo nih a ti khawh deuh lai tiah ka ruat. Atu chan ah hin church chairman nih zeizong vialte hruai dih. Committee zong a hruai, EC zong a hruai, church council a hruai, General Assembly zong a hruai. Mah kha kha kei ka ruahnak cun si awk si lo. Kan hruaitu bik pastor si ahcun amah nih hruai seh. Sihmanhsehlaw church chairman zong kha deacon a si an ti tikah Nangmah tlai ko, nangmah nih hruai ko, na pawng ka um lai a ti khawh a ṭha ko. Pastor nih hruai seh na tinak ah khan khi langhter khawhmi maw Bible ning he pehtlai in khan nang kan van langhter piak chih khawhmi Oh, atu i ka chim cangmi kha kana bia a hmasa bik Khrihfa cu Jerusalem Khrihfa a si. An hruaitu bik cu James a si. Khrihfa upa si lo. Alright. An hruaitu bik cu an pastor te an overseer si. Paul nih khual a tlawnnak paoh ah mi pakhat a chiahtak hruaitu ah ti a khanmi hna cu upa ti a sak hna lo. Presbyteros thotho, overseer thotho. Cun Khrihfa upa ṭuannak le pastor rian ṭuannak Timote cakuat kan zoh tikah a cungah cun caang riat hrawng pastor rian a tanglei ahcun Khrihfa upa rian a cunglei ahcun a innchungkhar pastor nih a innchungkhar ṭha tein zoh seh a zoh kho lo ahcun Khrihfabu a zoh kho lai lo ti um. A tang deacon Khrihfa upa cun innchungkhar ṭha tein zoh seh. Cu lo ahcun Khrihfabu a zoh kho lai lo ti um lo. Cucaah a hlan lio te hrim hin church management kan timi Khrihfabu hruaitu ti si ahcun pastor ṭhiamṭhiam si ti ka ruat. Le mah khakha vawleicung pumpuluk dah an practice pah nawnmi si. Keimah ka theih vial si ahcun Presbyterian zong an si ko, Methodist zong an si ko, Anglican zong an si ko, vei zong zong Lutheran zong an si ko. Roman Catholic chinchin cu. Cuti cun kan nih Baptist hi teh cucu practice an tuah maw kanmah Laimi lawng nih dah Khrihfa upa nih kan hruai? Laimi ah hin keimah ka palh kho men sihmanhsehlaw Laimi nih hin Khrihfa upa ṭuanvo kan tinak cu a ṭuantu bik an si tikah hruaitu ah an cang. A lu a lu in a ṭuantu bik a si caah hruaitu ah a va kal lengmang. Hruaitu kha pastor si a ṭuantu khan mah si awk si nain. Si, si, si. Pakhat deuh kha teh biahalnak te an van tuahmi kha chairman caah hin Khrihfa upa maw ṭha deuh pastor dah timi chairman te ah hin. Keimah ka ruahnak ah cun pastor ṭhiamṭhiam si awk a ṭha deuh ti ka ruat. Siseh kan lawm. Oh, mah cu pastor nih a hruai si ahcun phundang. Sihmanhsehlaw a pawng ah ṭhu ṭhiamṭhiam seh. Sihmanhsehlaw a hruaitu ngaingai cu pastor si a ṭha. Atu nan nih nan Khrihfabu khan i hal ning law pastor nih maw nan hruai? Vei cu meeting cu pastor nih kan hruai lo. Church chairman an hruai. Mah khakha keimah ka um zongah keimah nih ka hruai lai ka ti lo. Upa nih hruai ko hna seh. A ṭha lomi um seh cu remh kaa tim lai. Sihmanhsehlaw upa nih meeting zong an hruai i rian zong an ṭuan dih si ahcun pastor nih kan ṭuan dingmi torla cheng an um ko. Sihmanhsehlaw a kal ning te ahcun pastor nih hruai ding si. Kan i lawm. Ka han sia hrimang teh zeitin na hmuh ve ning si? Khrihfabu cu kawhhran cu pastor hruai ding si tiah Bible a hmu simi ka hmuhmi a si. Cun practical in leitlun ah kan zoh sile deacon i hruaimi nakin pastor hruaimi tam ding. Cun Presbyterian khi kan i Laitlang ahcun Presbyterian system i elder system tiah an simi. America ram ah Presbyterian hi meeting an tuah tikah pastor i hruaimi si. Pastor um loin meeting an tuah, an duh lo, an siang lo. Cun Baptist khala sala tlangpi American Baptist pawl an pastor i hruaimi si. Laitlang khi cu ka um lonak rei hrekkhat pastor i hruaimi an um, cun deacon hruaimi an um. Khakhi a si tikah i kawhhran cu pastor i hruai lo silen Tahṭhimnak ah nautatnak i ka simmi si lo mu. A ngaitu pawl khal in theithiam hai sela. Zohman Pathian rian dingah a tling kan um lo nan Pathian zaangfahnak ruangah a si. E sinain admin lei leadership ahcun tui Laitlang rami hrekkhat cu phunli phun nga kai tla kawhhran chairman dah an ṭuan ko mu. Mirang ca lut a suak an rel siar thei lo cun mi lakah va suah tik hlah sela thu le hla tampi khami ka kawhhran hruaitu a lu bik i kan hman tikah i ṭhatnak nakin thuneihnak ah a feh sual ṭheo. Riantu lungput nei nawn lo khami kha practical khan ka hmuhmi a si tikah i pa kawhhran cu pa sai hruai thei lo silen cu buainak tampi a suak ringring ko ding timi cu simcia theih tuk ah cang. Cun meeting ah hruaitu tu tu ta thimna Mirang church hrekhat cu monitor an tuah. Deacon vialte meeting se deacon chairman hruai ko sela cun president ti vek ta cu dungthluntu pawl lakah President Peter ti vek an sim dah lo pi tiah. James man kha president ti vek title an pek dah lo cu. Hi leitlun politics hi social kan lak mi si. Cu tikah hin title ah kan buai tuk theu tikah hin thuneihnak lam ah Pathian kawhhran ṭhansonak nakin kha zothu na fe ding timi kha kan buai sawnmi kha a poimawh mi si. Cun kawhhran meeting hruaitu ahcun tui meeting hruai thiamtu an um. Pastor tlan thiam thluh cuang lo mu. Cu tikah meeting hruai thiam lo pi hruai le kha buai ṭheo tikah cun leitlun kawhhran ṭhangso pawl kan zoh sile thlarau laksawng par ah a hngatawi hruai awknak si. Thusim thiamnak laksawng a um ti thlarau laksawng cumi pawl kha thu an sim ding. Meeting hruai thiam laksawng cotu pawl meeting an hruai mai ding. Khami kha kawhhran ṭhangso bik a si tiah an simmi a si. Cunah pastor kha kawhhran meeting hruai thiam deuh le cu a hruai tla ṭha ko, deacon tla, chairman tla hruai tla le kha a hruai ṭha ko. Cunah deacon meeting rek tiang kha chair a va ṭuan tengteng ning tinak si loin i thupi hlapi kawhhran fe dan ding thlarau lam thu vek ah khan pastor um loin pastor ron ta loin khami thu sungphet cu decision an tuah sile kawhhran a buainak suak te. Tahṭhimnak Laimi kawhhran ka theimi nubu pawl in Kawlram ta mi thuthang ṭha sim ding crusade thang an ko i an pastor pa na thei lo a ra thlen hnu lawng a thei ti vek si. Cun kawhhran dang ta an sawm an biak pulpit par ah rawngbawltu ding kha mino pawl in sawm nubu pawl an rak sawm deacon pawl an duhmi rak sawm pastor thei lo ti vek kha kawhhran ziang ti man a dam thei lo ding tinak ti le himi kawhhran sungah thuthang ṭha sim ding cu zo vek in a sim tikah kawhhran ṭhatnak bik ti pastor tluk i zohman a ruat khan um lo thlacam khan um lo ding zirnak lam khala an um hmanh ah pastor kha pumpek in hnaṭuantu a ṭuanvo bik si tikah hi cu pastor in kawhhran cu hruai lo silen himi cu Bible bek kan zoh khala sala cun practically leitu in kawhhran pawl kan zoh ti khala sala himi cu kanmah kha kan feh dan a danglam deuh tinak si. A sual cu ka ti lo Pathian a hmang thei ko maw ziang vek ka si le cumi cu tlangpi thu in cu kan hmuh dan Bible kan hmuh dan khala si le Bible sim dan khala pastor i hruai ding mi ti kan ruah deuh si. Se se kan Laimi dirhmun ah Khrihfa upa nih kan hruai deuhmi hi cu pastor ca cun nan lungfak pah ko lai tinak a si he. Se Bible ning ah cun Genesis, Exodus te pawl zong kan zoh ah Joshua te pawl, Moses te pawl nih khan mipi kha an hruai ko hna i cucaah cun pastor nih hin Bible ning te biblical ning tein kan chim la kan ti si cun a cawngmi zong nan si i admin zong a cawngmi leadership zong a cawngmi an si i pastor nih hin hruai ding hi cu Bible ning tein hin cun a si deuh ko rua ti hi kei zong ka hmuh ve ning a si. E kan lawm sile biahalnak a dang ah kan van lut lai i vawleicung Khrihfabu phun tampi lakah an i hruai ning zei bantuk dah an si i zei bantuk church model i hruai ning hi dah a ṭha cem tiah nan ruah timi te kha kan van hal duh hna. Ave a tlangpi in cun ke hruai ning hi pathum mu rua ti ka ruah. Cunak tam zong si kho men. Pakhat cu a cung in uk si. Mah kha a cung ukmi kha a tam bik cu Roman Catholic an si bik theo. Pope in, Cardinal in, Archbishop in, Bishop in, Father in, Brothers khin a cang si a cang le a tang bik a ummi hna kha a cunglei hruainak lawng tein an kal. Cun kannih congregational le ti hruainak kan ti a tanglei in luthuh kan ti kan i thim anih hi pastor sisel deacon siseh tiah a tanglei in a kal. A tanglei duhnak lawng tein kalpi kan tim. Mah cucu Baptist zong cu mah cu kan si theo cu. Sihmanhsehlaw a laifang timi khi zei kan ti lai dah a cung in ana chiah zong si lo a tang in a tanglei duhnak lawng te kal seh ti si loin Pathian nih Khrihfabu caah tungtlang bantuk in a chiahmi hna an um ve ko ti seh la mu. Deacon si zongah cun pastor si zongah mah kha a laifang bik in Presbyterian ti sila Presbyterian nih deacon pawl nih ana an nei bik. Mah kha kha mah kha hruainak in an kalpi tikah a cunglei rami zong si a tanglei a ra chomi zong si law a laifang pi an thimmi hna nih khan Khrihfabu an hruai tikah phunkhat si ve ko. Kannih Baptist hi a tanglei bik in kan kal ṭheo. Le atu i sahremang he kan timi mah kha a tanglei bik i mi tam deuh hruaimi nih kan pastor si ko kan timi kha amah nih Pathian nih a ka auh tiah a ruah i Pathian rian a ṭuan zongah luṭhu nih okay an ti lo cu ṭuan kho hlei lo. Luṭhu nih an lung a tlin i kan ṭuanpiak ko an timi vote an thlak i a ṭha timi kha a neih ruangah a hruai khawh. Mah kha luṭhu nih lungtlinnak a ngeih lo cun a co lo ahcun a hruai kho lai lo. Le cu mah kha kha congregation member chung i nawlngeihnak kan neihter mi cu si. Mah kha khan khuazei dah a ṭha bik ti tikah hin a fawi lo. Kannih cu a tanglei nih luthu duhnak kan ti i pastor zong cu kan ṭuanpiak tiah kan ti luthu duhnak kan kan kal tikah a harnak zei a si tiah cun luthu kha fiang tein ti cu mi kan nautat si lo luthu kha a thei setsai lo an tam tuk. Khrihfabu kong zong theih lo zeitindah a hruai si tawn cu ti zong thei lo. Mah kha nih khan ana an neih duh tikah me an thlak tikah cu mah kha nih khan kan tei lengmang. Kan buainak cu ma si. A tanglei in a tanglei luthu kan ti tikah a si dih lo. Pakhat pa Roman Catholic pa si ka hawikom ṭha si bishop si Kawlram Archbishop zong si cang. A ka timi cu nannih Baptist cu nan tu nih pei tukhal nan dawi lengmang cu ka ti cu mu. Cuka zawn cu Israel mi hna nih Kanaan ram an va ngiathlai lio i Joshua le Caleb lawng nih ṭhatnak an va hmuh khawh i a dang pahra pawl nih an hmuh khawh lo bantuk khan kan si i Mah cu fawi te cu duhnak deuh in kan kal ah khan suk lengmang nak si ko. Suk lengmang nak si cu. Cu caah cun general meeting kan tuah a thei setsai lo zong cu tampi kan ra cu ra hlah ti awk ṭha lo cu member an si cu an vote tikah cun a ṭha bik zong chuak hlei lo cu mah kha kha kan piahtana cu si a fa si kho sehla fa si kho sehla pei Khrihfabu vialte member dihlak aiawh in General Council ti bantuk va um sehla no le mino lei zong kan hruaitu nu lei zong kan hruaitu committee vialte hruaitu EC le zeizong vialte kha zakhat zong si hna sehla mah hi nih hin kan Khrihfabu hruai hna sehla aa ning cang deuh hnga ma ti ka ruah caan tampi a um. Le cucaah cu khuazei hi dah ṭha bik ti tikah a ṭhatnak a um ṭhat lonak a um. Ṭha bik ti cu na chim kho lo ti na si. Ṭha bik chim kho a har ngai te. Okay, siseh ka han hre seh. Tu siangbawipa sim ve kan phun thum in organization study kan ti ti ding i ti Khrihfabu pawl kom dindan kan zir tikah Catholic pawl Episcopalian pawl hmangmi tlunlam i hnuailam i hruaimi pani pasa bek khal kha tlunlam in zozo tuan ding timi an zo i tuan tlak an timi in tuantermi a si. Khami kha khi tlunlam i hruaimi kan ti cu. Presbyterian pawl khi nih representative parliamentarian system kan ti ding i mipi aiawh in hrilmi pawl local church in session ah session synod ah synod in khi na tlunlam khat in aiawh i hruai awknak kan ti cu. Cun minung pakhat in local church ah pakhat hnak tam i elder system in hruai awknak a si. Khakha i an i system a um. Cun Baptist pawl cun kan nih cu Baptist distinctive ah kala telmi cu local church autonomous kha sang tuk ah kan ret i local church pakhat cio khan freedom kan nei. Hruai awknak kha bang awk tengteng tu lo. Local church in kai hruai awknak hmuahhmuah kha constitution major doctrine lawng ah kan bang aw cu lo hmuahhmuah cu zalen cun local an hruai thei ti kha lenglam in in uk thei lo timi kha kan fehpi mi a si. Cu tikah Baptist hruai dan cu a bang lo bik si ding. Presbyterian pawl cu leitlun pumpi ah bangaw system an feh thei. Episcopalian Catholic pawl system pakhat an feh thei. Kan i Baptist cu bang lo. Pakhat le pakhat kan bang lo. Deacon ordain tuah tiang khan maw hrekkhat cu. E cun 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 deacon tla khi an nih cun mipi nan vote lo hrekkhat cu confirmation lawng an tuah. Appointment lawng an tuah ti nominate an tuai kha kha mipin confirmation kan kuattu an um um lo timi lawng khan zoh theu. San khuimi ṭhabik timi cu kan zoh silen khuimi khal kha kan zoh le khuimi hmang khala Pathian in church history kan zoh silen khuimi khal kha Pathian in a hmanmi tampi an um ko. Cun ah himi hi ṭhabik ti khui hmanh ah kan sim thei lo ding. Cule Bible in himi pawl zalennak in pekmi si. Minung i khua ruat thei, Thiang Thlarau hruainak in Bible thu kal loin ziang ti zong khan hruai awk thei ti zalennak in pekmi tiah kei cu ka hmu. Cun ah cun Baptist kan hmuhmi cu local church pakhat le pakhat kha a hrekkhat cu Episcopalian system deuh rak feh tla an um ding, hrekkhat cu Presbyterian system deuh, hrekkhat cu kanmah mipi democracy deuh, mipi vote deuh feh tla kan um ding, kan bang lo Baptist sungah. Cu tikah khuimi kaihhruainak hmanh kha perfect a si timi um thei lo i cun a ṭha bik tiah kan sim keimah ka hmuh bancin ahcun ka sim thei lo. A thupi bikmi cu tui sim zau vekin Pathian thlarau i hruaimi, Pathian thu par a hngatmi le thu cawknak si loin Pathian rian i Pathian duhnak i a hruaimi a si dingmi kha a thupi bik. Cule ka sim zo vekin kohhran ṭhangso pawl cu Thlarau Thianghlim gift based leadership kan ti ding i Mirang ṭong in cu Thlarau Thiang laksawng pekmi vekin tahthim ah hruai awk thiamnak hi thlarau laksawng pakhat si cu mu. Kohhran upa hruai kan hril tikah kan i Mizoram tla complain an tuah ṭheumi cu callang deuhdeuh le sorkar zemzen thei an ti ti cozah i tangka eiru tamtam kha kohhran upa an tling ṭheo ti kha mipi an an sim ṭheo Mizoram kan um lai ah. Khami kha si loin Thlarau Thianghlim in ziang vek hruai thiamnak laksawng a pek zo vek kha ṭuanvo a pek timi a zohthiamtu hruai awknak kha cumi cu a ṭha bik a si ko. Cun a system par ah khan a hngat awn ka ruat lem lo kami keimah hmuh bancin ahcun mu. Se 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 ṭha bik ti cu nan chim kho lo i mah belte cu ka van tuaktan lengmang tikah hin Baptist he congregational mipi lei duhning democracy system kha khate kha kan van tlaih pah fawn tikah khan mipi duhning in thil a kal tikah hin pastor duhning in hin pastor nih church zong he a hruai khawh lonak maw khate zong kha sepah ṭheo lai dah timi te kha ka ruat. Zei ruangah te sin mipi nih khan pastor ka ca lakmi khan an si cang cu. A ṭhabik nan sim thei lo na timi kha kan chim kho lo si lo. Kanmah hmanmi hi ṭhabik kan ti ruang kan mang ve si. Kan sim duh ahcun maw a ṭhabik ti sim tir hramhram ding ahcun atu kan hmangmi hi a ṭhabik ti ruang kan hmangmi si ko. Kanmah le kan mu ban kan thei ban cin ah ti midang ta compare in kan tuah lo, kanmah local church din hmanh ṭhabik tiah kan ruahmi a si. Tui Baptist kan hruai awk dan te hi a ṭhabik tiah kan ruatmi a si ko. Pakhat te van van chap in nga Baptist kan hruainak a ṭha deuh ko ka tinak cu a ṭha bik ti si lo na ṭha deuh ko ka tinak cu kan i zumhnak ah cun a lung aa thlengmi lawnglawng member kan si. Baptist basic cu mu a lung aa thlengmi lawnglawng chat member kan si tikah a lung aa thlengmi cu thlarau hruaimi si ti tluk in kan ruah. Cucaah cun thlarau hruaimi vialte nih khua an khan cu Pathian a lungtling ko lai tiin kan ruah caah a tanglei i thlarau lung aa thlengmi thlarau hruaimi vialte nih hitin siseh kan timi cu Pathian lungtling ko lai ti kan ruah caah kan kan kanmah i hruai ning hi kan lungtling bik cu si cu. Se se. Se cuti si ahcun kan i lawm. Biahalnak dang ah number paruk nak chungah kan lut lai i zei ruang bik ah dah Khrihfabu chungah buainak, remlonak le ṭhennak ti bantuk hi a chuah tawn? Hopalh dah a si? Pastor maw, deacon maw, member ruang bik ah dah a si? Zei bantuk pastor le hruaitu upa hna nih hruai pastor le hruaitu upa hna nih zeitindah dawtnak he rian kan ṭuan khawh lai? Zei ruang dah kan i ṭhen bik ti kha a si i Hika hin ahodak nih khan biahalnak a van tuah i atu ah hin cun family in Khrihfabu a dirhmi zong he family in Khrihfabu a dirhmi zong kan um pah len ti bantukin khan a van ti i cu zong cu a si maw si lo kan thei lo. Hika hin Khrihfabu hi family Khrihfabu bantuk a tam tuk zei ruangah dah si a ti i kan i ṭhennak he ai pehtlai a si i maw. Vincent C. Moya ti seh biahaltu he cu zong cu van kan leh piak chih u law. A ruang ai thei kho sila ka lo ka lawm ngai hnga nain kan thei kho lo a ruang hi. Sihmanhsehlaw kan i ṭhen ti cu fiang. Indianapolis lawnglawng ah Khrihfabu 40 leng kan um cang an ti sila ma 45 ma. Le kan i ṭhen hmailei zong kan i ṭhen peng rih ko lai tu zong kan i ṭhen cuahmah ko hmailei zong kan i ṭhen peng rih ko lai. Le Laitlang ah thongkha zuka 79 ka kal tak i America ah Kum hra hnu ah ka va tlun tikah an i ṭhen zia cu khuaruahhar si ka kal lio ma ti si ṭung zeicah an i ṭhen ti ka tuat lengmang ka tuat kho lo. Le Laitlang zong kan i ṭhen, America zong kan i ṭhen, ramdang zong an i ṭhen kho rua lai i. A ruang hi thei kho si la ṭha ngai hnga nain tiah ka ruat. Sihmanhsehlaw a si rua ti ka ruahmi cu pakhatnak ah Laimi cu hruaitu si kan duh ngai, a hlan zong ka chim cang cu, hruaitu si kan duh ngai tiah ka ruah. Mah cu hruaitu si hi a ṭha a chia ka tinak si lo, a ṭhatnak tampi a um. Sihmanhsehlaw kan hman thiam lo a si ahcun zultu si duh loin hruaitu lawnglawng si kan duh kha ṭha lo ngai. Hruaitu si kan duhnak cu ṭha hmanh sehlaw zultu kan um lo zultu thinlung kan neih lo a si ahcun kan ṭha lai lo ti ka ruat. Pakhat. Pahnihnak America ahcun America cu freedom ti si kaw zalennak ti si kaw kan zalen duhnak a luan tuk maw? Pei ah vawlei cung ah hin an rak i ṭhen cio ko i keimah ka saduhthah cu ka thlacammi cu nikhat khat cu kan i kom ṭhan te ko lai dah ti ka ruahchannak ka nei. Kan i ṭhen lai i mah cu si ṭung lo ti kha duhsah tein kan lung a fim lai i kan i kom tan ṭhen te lai ti ruahnak ruahchannak ka nei. Zeicahtiah kan i ṭhen lo tikah zeitluk in dah ṭhathnem ti ahcun bianabia Falam lei zong siseh, Halkha lei zong siseh, mission zeitluk in dah kan i komh ahcun kan ṭuan khawh ti a fiang tuk. CBANA nih Khrihfabu 30 leng an nei, 40 deng ma. Mission rian an ṭuan kho ngai. CBC USA nih Khrihfabu 110 hrawng an um. Zeitluk na mission an ṭuan khawh. Khrihfabu hme tete in si usila kan ṭuan kho bak lai lo. Le cucaah cun kan i kongh zeitluk in dah a ṭhat ti hi a fiang. Cucaah cun Khrihfabu zong hi ṭhen tuk loin i kom si law atu nak hin kan ṭhawng deuh chinchin lai ti ka ruah. Atu nak kan ṭhawng deuh chinchin lai. Pathian caah si lo maw ma cucu ti kha ruah hau ti ka ruah. Cucaah cun zeitluk zeicahdah kan i ṭhen timi hi kan umnak ram ruang zong a si kho, kan lungput ruang zong a si kho, cun zalennak timi kan hman sual zong a si kho. Le a ṭhami lei ah kan kal pah awk caan a cu tiah ka ruah. Khrihfabu ṭhen awknak hi ziang ruangah cu thlarau lam thil a si tikah kan thei thluh lo ding i cun kohhran pakhat le pakhat ṭhen awknak tla bang lo ding i ti. Cun kanmah Laimi lawng si lo. Cun a zir lo lawng tla za zir pawl tla an bang lo ko. Theology an pawl leng tlun scholar pawl he chet ṭhen ṭhek tu na kha anmah tlan tel ve ko. A zir lo lawng tla si lo maw zir pawl tla an buai ṭheh ko tikah himi cu Bawi Su khalen rak simi thlaici vor tun thlaici vor i zan ah misual pa in hrampi ci rak vor ti ding. Cun kohhran sung khla Pathian taktak duhnak si loin politics kan ti ke cu minung pawl komnak i hnaṭuan duhnak minung politic hrinhnam miphun kanmah lamtang anmah lamtang ti tuah ruang tla cang thei cun Paul san lai Corinth khua khala a rak um zomi si. A hrekkhat in kei Jesuh Khrih dung ka thlun an ti. A hrekkhat in Apollos dung ka thlun an hrekkhat in Paul dung ka thlun ka si an ti ṭhenṭheng na rak suak i kha tikah nan tisa si lo maw ti. Cunah cun a tawi zong kan sim sile kohhran ṭhenṭhengnak cu tisa cangvaihnak si thlarau thianghlim ruangah si dah lo ti cu pakhat ka hmu. Cun khatlam zong ka ruahmi cu kohhran hi kan i Laimi pawl hmun khat ah fun khawm awk hi kan duh zet. Laimi tla le minung hmawhhmawh maw? Asinain Bible kan zoh tikah kohhran hi hmunkhat ah kan tong khawm ding i kan ṭhekdarh thuthang ṭha sim ding timi kha kan mission a si. Kan i cu hmunkhat kan um khawm tikah nuam zet i um kha kan duh i fehsuak loin rawngbawlnak kan fehsuak nawn lo tikah khan cumi khal kha Pathian in kan in ṭhenṭhektertu Pathian a si ka tinak si loin kan ṭhenṭhek kha siang i Pathian in hmang thei thotho si tiah ka zumh. Tahṭhimnak kul Kawlram tla khi ka zoh tikah i ṭhenṭhek cu ka duh lo kei tla ka va tlun tikah kohhran ṭheng pawl nan kom awk sal a ṭul ka ti. Khuate pawl maw mah kom a ṭhul ṭha ding ka ti. Nanmah Indianapolis pawl kha kom a hmaisa le kan kom a ding in ti. Asinain Kawlram kan zoh tikah kohhran ṭhenmi tete khin anmah te he chet ti rong an bawl i Bible tlawng fatete tla an din, missionary an thlah, anmah tla Kawl lakah hna ṭuan ka hmuh tikah khin a hihi Pathian in Laimi hi hmunkhat i kan um khawm kan duh i kan nuam aw tuk i Babel lungdawl ve kanmah minung lam parawhnak tla kan hman pang lonak dingah hi ṭhenṭheunak Pathian a siang a si sinain in hmang thei ko tiah cun ka ruahnak cu si. Cunah i khalam zongah kan tisa ruangah thlarau in kan khat thluh lo i minung kan si sungah cun kan ṭhenawknak si thei cun khalam ah Pathian ziang ruah hi vek a siang kohhran sungah cang ti si le cu a mission hna kan kau sisin kan ṭuan thenak ding tla cu si thei cun hmunkhat ah kan um tikah hna tampi kan ṭuan thei mi ding cun kan ṭhenṭhek tikah hna kan ṭuan thei dan zong khal khalam zin dang rak um ve thotho timi khi ka hmuh tikah Pathian in ziang kho le minung kan si zong si hi a siang famkim lo hlin kan thei famkim lo in kan nung i famkim lo in kan cang vai cumi ruang hin minung kan si chung cu um hri ding ti cu kan ruah tul tiah ka ruat. Mirang pawl tla tu kan area hi zoh nikula Southern Baptist pawl pastor pawl kan tong khawm i ziang vek si nan pas nan kohhran cun ti kohhran fate si kan nih cu zan hi tha pang kan si ka ti. Minung zan cu kohhran fate ti hla he non ti. America ram ah average church member hi 85 an si ti. Cun ahcun wow cucu zakhat hmanh an kim lo cu America ram ah mu. Kohhran fate te an ṭhen aw cun hrekha cu church planting an ti. Kohhran um lo pi kohhran an din kum khat ah thong hi thong thum maw kohhran an din i cuti vek hna ṭuantu khal an si tikah cun hrekha cu te hrimhrim an um. Cun hrekha cu family kohhran ve ke ding ti vek pawl si kha kha i kohhran dinnak cu thlarau lam thil a si tikah i khi me tok kan khih lo i kan mawhchiat lo ding ka thupi zet tiah ka ruat. Cang thei tawk cu funtomanak komkhomanak cu thlarau ah pumkhat kan si ti kan thei a ṭha i cun kan Laimi lakah voi tampi ka zoh tikah hin kan ṭhelh deuhmi ti ka hmuhmi cu kan ruahnak ah Pathian i kohhran i ziang tin a din i Pathian pakhat kan rian i ral pakhat kan do, mission pakhat kan nei, leitan a uknak karzaiter ding kan si timi kohhran hruaitu pawl in kan hmu ban lo in ka hmu. Cu tikah atu lopi kanmah lamah kha na ko kan tuah awk ṭheumi hi himi hi kan ruahnak lamah thlarau lamah kan nauhak tuk ruang khalah thil a cangmi si thei cun minung tisa chuak ruangah ti khal ka hmu i cun ahcun tui Laimi pawl lak i kan ṭhenṭhen ah ziang bik a si ding timi cu khuimi bik kha factor kha tum bik a si timi cu ka sim thei lo nain tu ka simmi lakah khan cumi tete pawl hi ka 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 tung keimah thlir thlaknak cun a si tiah ka ruahmi cu si. Fiang deuh in van in hal ka van duhmi cu zeidah a si ti si cun Laimi cu Khrihfa kan sinak kum za le hleinga hrawng kan si cang te tu hi i thawngṭha nan kan chimhnak zong kum za leng a si cang i thawngṭha kan chimmi ah pastor le nih thawngṭha nan kan chimhmi a tam cemmi cu dawtnak kong hi si ko i pakhat le pakhat i daw hna u sih dawtnak dawtnak ti rumro kha si ko. Natein Khrihfa kan si kan ti ṭung dawtnak kan chim cem ko natein vei naingaizi leinak in kan ti lai cu ti vawlei leinak kan Khrihfabu biaknak lei tu hi Laimi hi kan i ṭhen deuh hoi. Cucaah cun dawtnak le kan chim cem ko fawn. Natein hi dawtnak he kan pep lo bia ma si zeitindah hi dawtnak he hin kan i nunpi dingmi zeidah kan baumi te a um timi te kha maw dawtnak kong le kan chim ko ṭung bu ah zei ruang dah hi tluk in hin kan dirhmun hi kan i ṭhen timi te kha nan kan hrilhfiah kho deuh u law ka van duh ko. Ve Indianapolis ah hin aa ṭhenmi ka va remh phah ṭheo hna i kan i dawt a si ahcun kan i ṭhen lo awk si ka va ti ṭheo hna i i ṭhen zong in dawt khawh si ko ṭung an ka ti. I ṭhen ah hin i dawt deuh a si a timi zong an rak um cu. Mah cucu vei capo bia lo nain biatak si tiah ka ruah. Kan i ṭhen i i ṭhen lo ding in kan ti zei kan ti khawh lo kan i ṭhen si ahcun kan i ṭhen bu te zong hi i daw kho sela ka ruahnak ah Pathian lam kan zul deuh ṭheo hnga tiah ka ruat. Kan i ṭhen i a biak zong kan i vei tampi cu kan i ṭhen a biak zong kan bi kan i bia ti lo kan i pum kho lo kan i tong kho lo u le nau zong kan i bia lo mah khakha hei bantuk cu lawki hman hman an tuah hlah i ka ti ṭheo. Cucaah cun Khrihfa mi nih kan i ṭhen a si ahcun kan i ṭhen bu te zong hi i daw tuah usih ti kha biatak tein kan ruah ngaingai a hau. Cun a pahnihnak ka chim duhmi cu kan i ṭhen hi sa mang a ti bantukin hlan liopi zong an i ṭhen ko hin cu ti justify van tuah Bible ca chung zong um ve ko hin cu ti fawi te Paul le Silas in cun i ṭhen ko hen kha ti te hna mu bantuk kha a um tikah cun hlan lio zong ah hin a rak um ve ko sihmanhsehlaw hlan lio ummi zong kha a ṭha ti an tuahmi si lo an duh ca zong an tuahmi si lo minung an si ve caah an ton ve mi si ko an duh lo na te nan i ṭhen ve ko te ka ruah. Cucaah cun Baibal ca chung zong a um ko i kan chan zong a um ko hmailei zong a um rih ko lai i cucaah cun kan i ṭhenmi hi vei a sual tuk a ruat hlah usih law a sual tuk a ruat hlah usih law aa ṭhenmi hi kan i dawt khawh i a sual tuk a ruat lon Pathian nih kan i ṭhen na hin kan hmang ko tuah seh ti thlacam i thinlung tluangtlam tein chiah i minung kan tlawm sihmanhsehlaw Pathian nih a kan hman ahcun kan ṭha ko lai tiin ruat usih law hmailei kan nunnak khan kan Khrihfabu chan a ngandam deuh ṭheo lai ti ka ruat. Si si na lawm. Nan chim na duh ve ma cu ka zong cun. Malte ka vun sim duhmi si di Lai ṭong hi famkim lo i duh timi khi Hakha ṭong in cu dawt kan ti. Karik ṭong ahcun pali panga am cu. Kan i duh kan timi duh dawt kan ti khi uite duh khle duh alu duh khle duh thotho a si. Cu tikah duhdawt kan ti tikah khin kan Laimi hrangah agape love, divine love, Pathian duhdawtnak timi khi khi Laimi kan concept ah a um lo a bang. Khimi khi Dawtnak kan rak chimmi hi a niam tuk te. Bible nih a rak chimmi agape he kan ai hlat tuk. A hlat tuk. Cu tikah tu hrekhat kawhhran ka duhdawt timi khi kawhhran an duhdawt, Pathian an duhdawt taktak si lem lo. Anmah i ruahnak khi an thihpimi ṭheumi si. An buaipimi khi mu. Pathian thu kha an siar cuang lo. Pathian hen a thlan cam cuang lo hrekhat cu ka hmuhmi rori a maw. Kawhhran duhdawt ngai vek ummi khi kawhhran duhdawtmi si lo. Anmah ruah dan in kawhhran umter an duh sawnmi si khimi khi. Fiangte ka hmuhmi practical ka hmuhmi mu. Cun i kei tla kan kawhhran ah ka sim ṭheumi cu ya Jesuh Khrih zumtu hmuahhmuah cu kan unau an si. A zum lotu hmuahhmuah kan mission field an si. Khrih ah an zum na ṭuanvo kan nei ka ti ṭheo i cumi lungput kan nei ṭul. Kawhhran local church um a ṭul. Reka local church pawl ṭul lo pawl ṭul lo an ti pawl ṭul lo ti pawl Aizawl an um khawm i pawl lo pawl an cang tho an ti. I tikah khin khalam ah kawhhran ṭhenawknak ding a thiangmi cu mi kan huat ruangah si hlah seh ti. Pastor kan huat ruangah si hlah seh, Pathian in ṭuanvo in pekmi um i a ram karzainak dingah a min sunlawinak hrangah a rawngbawlnak dingah kawhhran ding dingin ṭuanvo in pek si zumhnak thawi din dingmi si. Cun a thupi sawnmi cu tu ah minung kan si sungah kan famkim thei lo i cucu excuse kan ṭhen awk hi a ṭha tinak si lo an ti. Kan duh lo cing kan ṭhen awk hnu ahcun kan umnak kawhhran hi hitawk ah Pathian in i retmi kan hruaitu pawl pasa le hruaitu pawl le Pathian thlarau i hruaimi Bible vek a nungmi kawhhran tiah kan zumhnak cio ah kan um ding kha tipi sawn tiah ka ruat. Cutikah umnak hmun ah phunzai rero pakhat hnu pakhat cer kha le phunzai rero kha cu kanmah kha thusia ka zaitertu kawhhran sungah natnak hrik suahtertu ah kan cang sawn tikah kan thinlung thla kan cam i Pathian hi tawk an Pathian i rennak hmun amah rong ka bawlnak ding hmun tiah kan duhdawtnak hi kan rian theinak ding hmun ah Pathian kan rian kan um cio ding kha thupi sawn si tiah ka ruahmi a si. Si si. Kan lawm kha ka zawn te khan pakhat van hal chi awk a ṭha ko rua tiah ka ruahmi um ka lung ah um ngaimi cu Catholic pawl he a dang bantukin bu an i ṭhen tuk rua lo dah ka ti. Fawite zong in bu he dirh a dang bantukin a dang pawl cu bu he fawi tein hin dirh he kan hmang i Catholic hi zeidah cawn awk an tlaknak a si, zeitindah an i hruai ning si timi te hi a tawi fiang tein nang kan van chim kho hna maw? Keimah ṭheo nih van thok tuah ning. Vei cu vei tampi ka ruahmi cu Roman Catholic ah duh an nunnak cu an i ṭhen lo hi si ka ti ṭheo. A dang cu Protestant cu kan i ṭhen tuk. Sihmanhsehlaw Roman Catholic zong an i ṭhen ve, an rak i ṭhen caan um ve ko i atu tiang Old Catholic tiin um rih ko. Sihmanhsehlaw annih cu pakhat fang si lai history chungah aa ṭhen lo bikmi cu an si anmah hi. Mah khakha a cunglei in an control hna ca zong a si bik tiah ka ruah. A tanglei i luṭhuh pawl in luṭhuh duhnak in hruai tikah khin mi tam tik tik cu ruahnak a tam, bia tam le a tanglei hruaimi pawl cu kan i ṭhen bik ko cu. A cunglei hruaimi nih an ṭhen lo bik. Mah khakha a cunglei hruai i ṭhen lo si ahcun a cunglei in ziah kan i hruai ve ko lo ti zong ve tampi ka ruat ṭheo. Asinain Roman Catholic nih an theology pakhat vei mah hi ruang a si lai ti ka ruahmi cu atu ahcun tlawmte vei Second Vatican Council hnu an ṭhit cang. Asinain an ti tawnmi cu Bishop um lonak ahcun Khrihfa um lo an ti cu. A sullam zei a si ti ahcun bishop pakhat tangah khan bishop nih a umpi lonak hna cu Khrihfabu um lo an ti tikah an theology si tikah Khrihfabu kan si lai lo ti kan phang ngai. Le cucaah cun bishop nih a umpi hna paoh cun i ṭhen lo ding a ti hna cun i ṭhen ding cu lung an ruat ti lo. Te cucaah cun atu ahcun tlawmpal te an ṭhinh cang i mah cu si tuk ti lo kho men si nain mah kha ruahnak a hrihhram kha a tang rih ko. Cun a pahnihnak cu a pahnihnak cu annih an ruahmi ahcun Peter kha the first bishop an ti cu mu first pope an ti le Peter kha Rome i hmasa bik bishop a si an ti ruangah mah khakha biapi bik amah nih a ṭha timi cu ṭha, ṭha lo timi cu ṭha lo ti tuk in aana an neihter. Atu an pope kha ma cu si cu. Cucaah cun mah kha ti a hram thokmi Peter in a thok cang ti si caah khan zultu 12 hna zong cu Peter cu an chairman tluk a si peng cu. Cun Bawi Jesuh Khrih a thih a thih a thawh ṭhan hnu zongah na ka daw maw ka tuu kha va cawng hna va khal hna ti tavuan a pekmi cu Peter si ti cun zumh peng. Cucaah cun Peter loin Khrihfabu hi kan si kho lo ti tuk an ruat. Cu Pope um lo ahcun Bishop um lo ahcun ti kha an theology an zumhnak si peng caah Khrihfabu ṭhen ding kha an theology hrimhrim an ruat lo. Cucaah cun a sullam cu tampi um lai nain mah cu pakhat pahnih cu a si kho bik ko rua ti ka kan ṭhen lonak hi. Pakhat keimah ka bet duhmi cu Catholic hruainak i a ṭha zetmi biblical Bible vek si ka timi tla cu yang si le an hruaitu hnenah tu lutawknak kan ti ti Mirang ṭong submission. Bible i kan zohnak ah zumtu cu nan hruaitu upat u, an thu ngai u tiah a sim si Hebrew sung kla. Kha hruaitu timi kan nan pastor pawl timi si mu. Kan i tu Protestant pawl ka zoh tikah piangthar ti ve ten zumtu an ti maw piangthar an ti maw hmang maw hmang lo maw Bible siar lo Bible thlacam nun nei loin duh tawk in pastor kha an rel ngam. Cun kohhran thu an rel sengam. Meeting ah duh tawk an au ngam mi khi khimi cu thlarau sia hnaṭuannak ah tampi kohhran sungah lut ti fiang te ka hmu mi si. Catholic pawl an system ṭha mi cu an hruaitu hnenah zakhat zakhat tulu dong nan nan nei mi khi thil ṭha mi si. Cule hruaitu khal khi tui father ti vek pawl quality ṭha te nan zoh hnu lawng hruaitu an pek. An check the an background an thuanthu kum tel reipi an zoh i kha tikah quality leadership an mui an an tuah thei tikah khin a ṭha zetmi si tiah ka ruah. Cun kan i lam a ṭhalo tinak nakin khimi pakhat te cu cawn tlak zet si ka ti. Amah lawngte cu Luther Martin Luther in a rak donak ah Pope kha a palh thei lo tluk a ṭongkam cu Bible thoi tluk tlan tluk aw tluk i thuneihnak an rak pekmi pawl kha cun sual ngaidamnak certificate an rak zuarmi ti vek pawl kha vek an palhnak tete kha cu kan duh lo ruangah Protestant kan rak chuahnak khal a si. An kaihhruainak in hruaitu thuhnuai ah an nung theimi cu zumtu nun rori khimi khi Bible in zirhmi a si. Kannih hi kan zalennak khi kan hmang sual kan ti ke cu ti. Tlun lam ah tu i hruaitu upatnak kha kan nei lo, kan duh tawk zudawr khala kan hruaitu pawl kan rel tikah khimi khi a ngaingai cu kanmah par ah siannak ma lam ah kan thlen a rero men si tiah a ṭhalo zetmi thil pakhat ka hmuhmi cu si. Se nan van chim i kan lawm tuk. Biahalnak pasarih chungah kan van lut lai i church leadership decision making Khrihfabu hruaitu hna nih biachahnak ahhin pastor a rian le upa rian zeidah a si timi biachahnak ah maw pastor le Khrihfa upa hna an rian hi zeidah a si timi a khan si. Kan pa Van Lian pa nih van kan thawk piak ko law. Biachah timi cu a biapi bikmi cu Pathian nih zeitindah ruah ti si bik ko. Kan timi hi kan ruahmi kan ceihmi hi Pathian lung a tling maw ti kha ruah ngaingai hau. Pastor ka ṭuannak ka ti ṭheumi cu a tam bik cu Khrihfa upa nih bia kan ceih pastor he. Kan ruahnak kan ceih tikah kan ruahnak aa ṭhen. Khat le pahra, khat le pahra, khat le khat le panga, khat le panga. Ka ti tawnmi cu kan lung aa ṭhen tukmi hi cu Pathian duhnak zeidah a si ti kan theih rih lo caah a si lai. Cucaah cun mei kong hi ceih hlah usih ka ti ṭheo. Ceih rih hlah usih, um rih ko seh. Thla khat zong kan hngak rih ko lai, thla hnih zong. Cu tikah cun Pathian nih kan thinlung chungah a fianter te ko lai. Mah kha hngak usih ka ti tawn. Mah kha ka ruah ṭhan tikah thil ṭha si ko ka ti peng. Pathian nih a duhmi si ti kan theih i kan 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 thahmi kha kan lung aa khah nawn a si ahcun a si kho ahcun meeting a kaimi vialte kha unanimous decision kan dihlak te lungtlinmi kha ṭha bik. Kan i ṭhen i hnar cheu bak i kan i ṭhen hna a si ahcun Pathian duhnak kan thei rih lo hi a kan fianter rih lo hi ngol rih ko si ti a hau ti ka ruah. Cucaah cun bia kan chah tikah aho body kan va chah zongah Pathian duhnak a si maw ti kan i fian ahcun a ṭha. Upa zong an si, pastor zong kan si, zei bantuk zong kan si ah mah kha hngalh khawh kha a fawi lo ngaite. Hngalh khawh ding ah khan a fawi lo caah vei kan kan kanmah kan Khrihfabu zongah atu zongah pastor lak zongah upa zong ka ti tawnmi cu kan i fian rih lo a si ahcun tlaih loin agenda zong chiah rih lo in rih seh pakhat. Cun agenda kan chiah i kan ceih awk si ti kan ruah si ahcun mah kha kan ceih hlan ah khan officer pawl nih pastor pawl nih maw rak ceih rak ruat hmasa tuah usih. A hlan tein mah hi zeitin a si tiah cuai rak thlai usih law a kil hna zong rak virh hna usih law hitin kal si ahcun he phan lai hiti kan kal si ahcun phan lai hiti kan kal lo ahcun ti kha kan i fiang ma agenda i luthu zapi kan ceih hlan ah a rak ruat chung tu um tuah usih. Kan rak ruah chung a si ahcun za lak te kan lung ah fiangmi a si ahcun meeting kan chuahpi tikah mah hi Pathian duhnak si ṭheo lai ti kan i fiang pah te ko lai. Cucaah cun rak ruah chung a sual lo ka ti peng ṭheo hna. Rak ruah chung tu um hi a biapi dah kaw te ka ti ṭheo hna. Cucaah cun biachah timi hi meeting va kal i kan hun ceih i kha chat usih ti vial khi a si awk si lo ka ti. It process tampi in kal awk a si. A hlan ah zeitindah rak um, atu kan kan Chin i zei a si, cun a ṭha lai man ṭha lai lo, a consequence a phi va chuakmi zei a si lai ti te hna zong khi tuattan dih in kan dihlak nawn tein a hmaan kan timi kha biachah chah awk si ko ka ti. Mah kha ti a ti kho tu ding ah khan Khrihfa upa le a dangdang pastor kan si bik te ka ruah. Zeicahtiah a ruattu bik zong kan si, thlacamtu bik zong kan si, Bible reltu bik zong kan si, experience zong tam bik kan nei ti usila cheukhat. Cucaah cun mah khakha vision zong a ngei bik nan si. Oh, training zong neimi kan si caah bia kan chah tikah hin pastor nih ruat hmasa tuah usih, upa pakhat pahnih sawm ruat cia tuah usih timi kha a process, a state a lam kalnak ah khan tuan tein kan rak thawk i ceihnak caan a phanh tikah a mei nawn cang. Mah khakha biachah tikah cun Pathian lungtling si lai ti kan ruah awk ah a ṭha tiah ka ruat. A fawi lo mah khakha sinain mah khakha vei ṭha bik rua ka ti biachah timi. Kan i lawm. Himi hi kawhhran chungah buainak tampi suahtertu tla a si. A thupi zetmi cu hmaisa cu tui thlacamnak hi kan neih ṭha ka ti. Kan dung Midwest Leadership Summit ah kan fei. Association pakhat i simmi cu association meeting kan tuah. Minute 30 thla kan cam hmaisa te meeting ah. Cun i Bawi Su tla kha dungthluntu pawl hril ding tikah zan var thla cam a ti maw Bible in. Major decision kan ti ding i thupi hlapi biachah ding kan neih tikah cun thla kan cam hmaisak ṭha ka ti. Cun keimah tla thlacam ta lo meeting ka kai le ka duh lo pi ka tong sual ṭheu ka ti. Cumi hi thlacamnak kan nei ṭha ka ti. Cun pastor um loin decision kan biachah ding kan tuah lo ding hrimhrim a um. Hrekhat cu kohhran sungah pulpit par ah thusim kan sawm ding ti vek pawl ti long term planning kan vision thawn a kai ma kai lo timi pawl thupi hlapi hi subcommittee in decision tuah theimi biachah an tuah theimi um, deacon pawl lawng tuah theimi um, pastor um lo i decision biachah kan tuah hrimhrim lo ding mi um khimi khi thleidan kan thiam lo ṭheu tikah kohhran sungah hnahnawhnak suak ṭheu mi a si. Cun ahcun decision kan tuah ding hmuahhmuah khi biachah kan tuah ding agenda hmuahhmuah khi pastor kan theihter hmaisak le ṭha. Asinain tui nubu fai tham khon ding ti vek tiang kha ṭul lo mu. Cun ah kan i tla tu siangbawipa timi kha vun sim nolh sal silen thlatin te deacon meeting kan tuah hlan ah pastor le secretary le president kan to khawm ṭheu i agenda ṭha tein kan rel hnu ah himi hi kan theih cia ṭulmi um maw, mi kan ron hmaisak ṭulmi maw tiah kan sim ṭheu. Cu hnu ah khan hi pawl hi kan rel khawm dingmi siah kan ti. Fate minung malten kan rel hmaisa cun committee ah fehpi, cun church council ah fehpi, general 2 le general tiang fehpi ṭheu i cumi kha tui siangbawipa sim vekin a dot dot ten decision biachah kan tuah tikah khan minung pakhat cu kan palh thei zo khal, pastor kha kan palh thei maw, curuangah pope khal a palh thei ti kha Martin Luther rak fehpi mi si. Cu tikah cun kanmah nai bik keimah hnen lawng ah Pathian nih i sim tiah kan ti sile ṭihnung zah cang thei ti. Kan kiangkap ah zumtu unau pawl kan rawngbawlpi pawl hnenah theihtirnak a pek hrimhrim ding ti kha thla kan cam ding kha a si. Cun siangbawipa timi thupi zetmi keimah nunnak khal ah a tak i kan hmanmi cu thinheng in kohhran sung thinheng zianghman decision biachahnak kan tuah lo ding thupi tuk. Kei tla kohhran sungah kan hmanmi rori si an thinheng elo upa pawl nih elo tikah kei pastor pa rian kan tuah ding ti kan thinheng sile zianghman Pathian nih kohhran sungah biachahnak kan tuah lo ding ka ti. Thla kan cam ta ding, hmailam ah kan thla kan cam hnuah Pathian in thindai te i biachahnak kan tuah thei lomi paohpaoh zianghman kohhran ah ziang tik hmanh ah kei pastor ka tuan ah biachahnak kan tuah dah lo ding ka ti. Ziang ti le minung i thinhengnak in Pathian tumtahnak ziang tik hmanh ah a hlen chuak dah lo tiah Bible in simmi a si. Cun Moses man mi tangdor bik a si ti a thinheng tikah cun biachahnak a tuah sual kan ti ding maw? Lungpi a vuak tikah Kanaan ram na lut lo ding ti Pathian a ti. Cun zo ve kha thinheng te thintawi thei kan si tikah ruahnak na sual lo tuk tikah thinheng tikah cun Khrihfabu thu thawn pehpar kohhran thu thawn pehpar ziang hmanh biachahnak kan tuah lo i thla kan cam hmaisa kan thin dai te Pathian duhmi kan hawl hmasak ding thupi. Cule himi ah voi tampi kan palhmi cu kohhran sungah na ngaih dan a si maw, na ruah dan ziang a si maw ti kan sut a ṭheumi hi. Himi ṭongkam dik si lo tiah ka ruat. Kohhran feh dan ding decision kan tuah tikah amah lawngte Christmas voksa ziang kan ei ding ti vek cu phundang a si maw? Culo decision kan tuah ding sungphiat zet biachah kan tuah ding cu Pathian in hi kohhran ziang tin a fehter in duh tiah na thlacamnak ah ziang tin a lang timi sawn kan su tuah ding tiah Pathian in ziang sin tuahter in duhmi tin na zummi na thlacamnak ah ziang tin Pathian aw na thei ziang na zum timi kha kan simawk sawn ding mi si tiah ka ruat. Cun ahcun kohhran sung i rong kan bawlnak ah a te sin tum bik tiang tangka piak kan hmannak tiang khal kha thianghlim zet te si ding, langhngan zet si ding, a thup thli politics um lo ding, lamtang kan tuah nang Hakha kei Falam kan si ti vek lamtang tuahnak si le kha kha kan thlarau mit a caw thei, thil a dik bik kha hmu thei nawn lo ah cang thei tikah fimkhur zet ten thindai ten Pathian cu the God of peace a ti, daihnak Pathian a si tikah dai te lairel theitu, roreltu Pathian, biachahtu Pathian a si tikah kha kha kan thlun thei ding a thupi tuk ah ka ruat. Cun ahcun kohhran upa pa san ziang bek thuneihnak a nei ding timi hnakin pakhat decision sungpet biachahnak hnakin a tam sawn ziang tik lai khala a fehpi ding a thupi ring. Mah lawngte vision suahpitu cu pastor a si thei men maw? Tam sawn cu himi kohhran hruainak ding ah hin kan i Baptist tradition khala kohhran tampi kan fehpi mi cu tu tiang ahcun kohhran hruaitu cu pastor si vekin thlacam tam bik tu le Pathian thawi a dawr a tam bik khal pastor si tikah pastor in nene Pathian hi kohhran feh dan ding a sim vision a hmuh mi vekin kohhran kan feh ding timi tampi kan kan thlun mi cu si. A cumi vision a hmuhmi khal kha hei keimah vision hi rau tiah dictatorship ve ka hruai ding si loin mipi thinlung ah thlacam mi himi hi ka thinlung ah ummi tiah a ron tai fehpi ding kha a thianghlim bik Pathian duhdan kan hawl suak thei dan si te kan fehpi mi cu si. Se se a ṭha tuk. Atu kha Khrih. Khrihfabu ah hin bylaw le phunghram kan nei i vote ai tluk ahcun chairman nih biachahnak veto hmang seh ti bantuk hna zong kha bylaw le phunghram ah khan cun kan nei i sihmanhsehlaw nihin ni caan ah kan pastor le pahnih nih Khrihfabu a dammi hruainak ding caah cun meeting buaibaimi a um tikah decision biachahnak tuah lo tein Pathian a bia tu kha Pathian nih zeidah a duh timi tu kha hngak rih ko hna usih next postpone van tuah rih ko hna usih thlacam deuh rih ko hna sih timi kha kan pastor le nih khan cun tu bantukin nang kan van chimhpiak duh mi kha cu a si cem ko rua tin ka ruah. Si a ṭha tuk mi si. Kan lawm. Si le biahalnak a pariatnak ah kan van kal lai i Khrihfabu hruainak church admin lei ah teh pastor le upa rian zei bantuk dah an si? A hlei in meeting i hruainak ah atu nai biahalnak zong khan a um cang. Pastor nih maw chairman a ṭuan ah ṭhat deuh? Upa nih dah chairman ti kha si i meeting i hruainak ah hin pastor le Khrihfa upa rian chairman mu nih zei bantuk Khrihfabu le meeting hi an hruai ah a ṭhat bik lai timi kha zeitindah meeting an hruai ah a ṭhat bik lai timi kha an admin te kha. Meeting hruaitu hi ti Kauhran hrek katan Baptist sung class ala pastor hruaimi um chair deacon chairman hruaimi um veteran sung USA ahcun pastor rin hruai ding an ti. Cun kan nih hi deacon meeting ah cun deacon chairman hruai, council meeting ah pastor an hruai, general meeting ah pastor an ka hruai theo. Cun practical ah kan rak hmuhmi cu Kauhran chairman i meeting hruai tikah biachahnak kha decision olten kan tuah the lo theo tikah a rei tuk kan buai zet theo. Cu tikah kum li a hlan ah cun pasa kan hruai lo. Kum li kum nga kan hmu hnu ah khan kan thleng sal mi si. Pasa in hruai le kan dam sawn cun decision sungpet kan tuahmi kha awlsam deuh ruangah kan kohhran damnak ṭhatnak sawn si ti ruangah ne tabik kan hmanmi si nain deacon meeting cu deacon chairman a hruai theo. Cumi kha tu tiang kan mai hmanmi si. I cuna pasa hmuahhmuah in meeting hruai thiam tla an si cuang lo ding i deacon chairman tla thiam le cu a hruai ṭha ko. Cun himi cu a thu lawngte cu kohhran ah i meeting hi kan i CBNA kan rak relmi khal pasa hi advisor si lo i deacon meeting khla khui tawng hmuahhmuah committee hmuahhmuah advisor si dah lo. Laimi advisor timi tongkam hi Bible tongkam um lo mi si. Khimi khi leitlun in lakmi si, social organization pawl politic vekin maw. Cuna kan i Mirang tong kan hmang i Lai tong ziang kan nei mu ka the lo i ex officio siseh kan ti ti meeting ah amah a hruai lo kha sile ex officio in committee hmuahhmuah to ding timi hi CBNA consultation cun kan hruaitu pawl ti kan siabawi pa kha um in ka thei Carolina kan tonok tum ah khan cucu kan rak rel khawm mi si. Sinan deacon meeting tiang kha hruai tiang peng ding ti kha a si cuang lem lo kha mi kha. Si. Pa Van Lian pa seh. Vei cu a hramthok kan ti bantukin Khrihfabu hruaitu cu pastor si kan ti. Le mah kha hruai kha vei sangpumh zong khi va hruai seh, cun committee meeting zong va hruai seh, cun church deacon meeting zong hruai seh kan ti duhnak si lo. Zei bantuk zawn te dah pastor i an admin te Pastor i admin banabia hau ti ka ruahmi cu pastor administration haumi cu kan upadi ah committee kan um, deacon kan um, EC kan um, council kan um, general assembly kan um. Mah kha vialte kha kan Khrihfabu i hruainak ah an cangh cio a hau. Okay. An cangh cio tikah pastor i administration a ruah haumi cu committee nan tuah ding kan timi nan tuah maw? Nan tuah tikah ningcang tein a kal maw? EC hruai ning ah kal ning ah mah hi EC ṭuanvo si maw? Church Council zeidah a ṭuan? General Assembly zei vel dah kan chuahpi awk si? A state cu cun anmah zawn cio te nan tuah cio maw? Nan daithlang maw? Cun tuah dingmi si nan nan ṭhelh maw? Cun tuah lo dingmi nan tuah maw ti a dihlak i zoh i cet hiti aa her bantukin her ko i tuah ding kha hruaitu si cu si. Every state ah chairman va ṭuan duahmah khi si lo. A dihlak in ralkap an chuah tikah banabia five armies ning thong 50 an ti tikah an general nih cun every detail kha kal lo cu sinain a dihlak a zoh tikah an tuah ding mi an tuah cio man zian nan kal lo nan kal ma ti ti kha pastor administration cu si tiah ka ruah. Cu tikah cun committee nih kan cha chairman nih EC ah meeting a tuah si ahcun a poinak um lo. Church council ah ve a tuah zong a poinak um lo. Sihmanhsehlaw pastor nih a zoh tikah a kal ning a ṭha ko ti si cun kal ko seh. Keimah bianabia Guam ah saupi kan um, Guam ah Baptist Khrihfabu kan um. Church Council cu Khrihfabu dihlak kuza a piuhtu aiawh in a ṭuantu an si caah pastor nih chairman ṭuan. General meeting kan dihlak kum khat ve kan tuahmi zong voihnih kan tuahmi zong Khrihfabu dihlak in rianṭuantu si caah pastor nih chairman ṭuan. A dang committee vialte cu pastor nih ṭuan hau lo. Zeicahtiah a dihlak in Khrihfabu aiawh in rian a ṭuan lo. Anmah section cio ah an ṭuan, anmah tawan cio. Mah kha khan chairman va ṭuan hau lo. Sinain Khrihfabu dihlak ca i biaceihtu an sinak zawn ah khan cun pastor chairman ṭuan kha ṭha tiah ka ruah. Le cucaah cun church chairman le pastor rianṭuannak kha aa dannak zawn te um ko. Khrihfabu dihlak caan meeting an tuah cun pastor i chairman an ṭuan kha ṭha tiah ka ruah. A dam zong a dam ko tiah ka ruah. Atu Lai, Laimi America ummi zong hmun-dang zong ah kal ummi zong ah a dihlak tein committee in EC in a dihlak tein church chairman lawng te a ṭuanmi kha a si awk si lo tiah ka ruah. Zeicahtiah Khrihfabu dihlak tavuan khan si lo. Khrihfabu dihlak tavuan khan cu hruaitu cu pastor si. Atu Sahrai Mang timi pastor cu advisor sawh kan tuah. Advisor timi cu a duh le pek lai, duh lo le pek lai lo advisor cu. A ṭha timi cu. Mah kha vial lawng si ahcun pastor dirhmun kha a tling lo tiah ka ruah. So, pastor dirhmun cu bana bia bia an ceih kha a zoh zoh zoh. Mah hi nan ceihmi hi cu a ṭha tiah ka ruat lo. Hitin a si awk a si ti a dirpimi kha cu a dihlak tein thawkkhan lo zong mah hi cu a hlan kan ceihmi hi kan ruah ṭhan a hau. Kan pastor nih a timi hi va um ko seh nih cu advice kan pek sawsawh ti awk cu si hnga lo tin ruah awk hau. Zei kan ti lai dah? A khing rih lei ah midang vialte nak hmanh ah biachimmi kha a khing rih ding kan chih kan pek hau tiah ka ruah. Mah khakha a hlan lio tein Khrihfa nih hruai tawnnak si ko tiah ka ruah. Le cucaah cun Khrihfabu dihlak aiawh rian a ṭuannak paoh cun cha chairman si loin pastor nih a hruai ah a ṭha, chairman a ṭuan ah a ṭha tiah ka ruah. Pakhat te ka vun chap ta ding maw? Tu kan i kan kohhran kha tui siangbawipa simmi vek cikcin kan feh. Mah subcommittee le deacon board hmuahhmuah anmah deacon anmah chairman committee chair in an hruai the meeting kha ti. Church council le general meeting ah pasan chair a kai. Cumi kha kan dam zet in ka ruat. Cule dang pakhat ka bet dimi ciang si ti len tui pastor cu kohhran ṭhansonak dingah ṭuanvo nei bik a si. Cu tikah committee subcommittee pawl i an ṭuanvo an ṭuan lo khle a tawpnak i mawhphurtu cu pastor thotho a si. Cu tikah Mirang ṭong delegation kan ti i ṭuanvo an zem hmanh ah mawhphurtu hmuahhmuah kha pastor ringring a si tikah khan i himi cu a zoh ringring ding khi ka ṭuanvo si lo kei committee chair ka ṭuan lo ti ruangah khan a ngah lo i ti. A za tein subcommittee hmuahhmuah khal an ṭuanvo ṭuan suah thei lo le pastor i mawhphurhnak thotho si. Kohhran a ṭum suk tikah pastor thotho kha ṭuanvo neitu kan si ringring tikah khan khuimi bik in kohhran a ṭhangso ding timi kha pakhat le pakhat kan bang cio lo ding nain general principle a tlangpi thu i kan simmi si mu mi kha. Meeting tuah ti bantuk ah hin Khrihfabu dam lo buai timi cu meeting in hin ai thok ko e. Zei bantuk zawn ah hin dah pastor te nih hin meeting i hruainak le biachim holh relnak ah hin zei bantuk zawn te ah hin dah nan in khawh lo cemmi nan celh lo cemmi te maw a si khun tawn. Khrihfa upa pawl nih an kalpi ning le an biachim holh rel ning ah hihi hi Bible lei in a sining a si deuh lo ti nan hmuh tawnmi mu Laimi dirhmun huap in nan celh tawn nan celh deuh tawn lo bikmi zeidah a si? Cumi na sutmi na biahalmi ka chan hlan ah khan pakhat ka sim duhmi meeting hmuahhmuah hi tu kan i kan hmanmi hi a mal bik minute 15 thla cam ding kan ti. Deacon committee meeting khala zaten board meeting ah general meeting khala cumi cu nikum in kan hmang thok i a ṭha zet tiah ka ruat. Cunah thlacamnak in meeting hmuahhmuah tui a ngaitu hmuahhmuah khal i Pathian hnenah fimnak dil in tangdor tein kan thinlung ṭhumoi thla kan cam hmaisak hi a danglam zet tiin ka ruat himi cu i zo kan palh thei tikah cun pastor nga tuar a har bikmi cu ziang a si ti len i pastor cu tlangpi thu in a zirmi kha kan rak si. Kan hruaimi pawl khan ruahnak ṭha kan pekmi kha an thlun the ding kha kan duhsak tuk ruangah a si. Cumi an ruahnak ṭha kan neihmi Pathian fimnak in pekmi kan ti ding an an aa tinak si lo maw, thlarau lam ah anmah hruaitu ding ah Pathian ṭuanvo an pekmi si. Cumi an lak thei lo i ziang rel lo i an tong tikah khi cumi cu Pathian in kawhhran anmah ṭhansohnak ding kha an hmuh ban lomi kha kan hmuh tikah kan thin an aa zet. Cumi hi pasa cio hrang American pasa pawl kan sim ṭheumi cu Pathian i vision in pekmi kha kan ṭuan suak thei lo tikah kawhhran ṭhansohnak ding anmah ṭhansohnak ding ti kan ruahmi kha i an thlun thei lomi kha cumi cu kan thin na tir theu bik a si tiah an sim. Cun American pasa pawl in sim ṭheumi hrekhat cu Dragon in the Church an ti cangan tu tlaumi kawhhran sungah rulhreng kan ti ke cu ti rulhreng kan ti ko lo maw lai te a um ati cumi kha atu simmi khi vek i a hram hram in pasa thin na ter ding i a tuah duh hrimhrim tla cu um keimah cu ka tong lem lo ti. Cun pasa tampin kha vek khan ton ṭheumi keimah dinhmun ahcun kan zirmi kan hmumi thlacamnak ke himi an hrangah thil ṭha timi an thlun thei lo i khami kha dunglam ah an bah rero ka hmuh tikah khan cumi cu ka thin naa tertu bik tu a si ṭheo. Keimah ka lung a fak ti bik si loin pastor nih an lungfah kheunak cu a dihlak in ka theih vial ahcun zei a si ti ahcun pastor cu Khrihfabu nih kan in khanhmi nan si. Kan a loh tama nan si. Cucaah cun kan in khanhmi hna nan si caah ti uh kan in timi nan ti lai, ti hlah uh kan timi nan ti lai lo ti tuk si. Mah cu he cun ak pekmi zei a si ti cun me zong nan pe kho lo ti zara. Vote nan pe kho lo. Te kan in lahkhah kan in pekmi hna an si nan si. Mah khakha pastor me an pek kho lo lahkhah kan in pekmi hna nan si caah me nan thlak lai lo timi kha Bible a um ma ti ka ruat ṭheo. Bible lungput he aa kaih maw ti zong ka ruat ṭheo. Pastor pakhat an khanh si ahcun zei vial khi dah an fialmi si. Pakhat an timi cu pastor cu phung nan chim cu vial pulpit par in nan phung nan chim cu vial a dang vialte cu Khrihfa upa tavuan an timi ka thei bal. A si taktak maw ti ruah hau. Phungchim pulpit par phungchim vial kham a si pastor rianṭuan cu mah cu cu ma hruaitu si. Hruaitu kan timi cu administration vialte zong hruaitu si lama phungchim he. Cucaah cun Laimi Khrihfabu kan sinak hi zei kan ti lai dah remh a haumi tampi um tiah ka ruah. Cucaah cun pastor ca i an thinlung a fak ṭheumi cu a dihlak tein administration zeitindah kan i hruai lai ti tavuan neihmi an pekmi ṭuanter loin kha ka khan phungchim law kan in tinak ah cun chim ti vel kha an lungfahnak bik pakhat a si. Pahnihnak cu a hlan zongah Sahre Mang nih a chim cangmi kha Manabia America ram ah cun pastor cu an qualified ngai ti ko si. Qualified lo cu tampi an um. Bible sianginn zong ṭukṭak men an kai, college zong an ong lo, ṭukṭak mi cu sihmanhsehlaw a qualified ngaimi tampi an um tikah an lahkhah zoh tikah warehouse i kum khat a thong 40 an hmuh pastor cu 30 le thongkhat thonghnih an ngah. Alright. Zei ruangah ti ahcun a hlan i ka chim bantukin zeicah pastor te cu vei cathiam lei in America standard an si. An rawl eimi zong American rawl, inn zong American rawl, motor zong American rawl, a zeizong vialte American level kan si tikah America i lahkhah an hmuhmi ziah a niam bik nakin niam deuh an chiah. Mah kha khan an thinlung ah fak te ka ruat. Keimah cu ka si lo, kei cu Pathian nih a ka cawm i hika ka rat tik zongah lahkhah ka pe hlah u, a lak ten nan sin rian ṭuan lai ka timi hna an si. Ne in mantar kan in pek lai an ti caah okay ka lawm. Sihmanhsehlaw kan Khrihfabu pastor ka zoh tikah an si lo. America i ka theihmi vial hin mak an si lo. An thinlung a fak tiah ka ruah. Cun a pathumnak i an thinlung a fak rua ti ka ruahmi cu pastor hin soi ngai cu. Si si. Khrihfabu nih an soi ngai cu. Chan ahcun cozah bantuk in rian a sok a sawhmi ruah in kan i ruah cang hna. Pastor an soi ngai. An soi ka ruah tikah hin pastor ka ṭuan saupi ka ṭuan ve ca an soinak ka theih tikah hin mah cu soi ding si ṭung lo. Pastor si hi zeidah si ti an theih ṭung lo, an theih lomi pen soi ko hna hi ka ti ṭheo. Cucaah cun pastor rian hi zeitluk dah zeitluk dah busy, zeitluk dah thinlung a har, zeitluk dah vei phungchim dingah vei aa ralrin aa timhtuah ti vialte kha hngalhpiak hna sehlaw mah hi a soi hnga lo ti ka ruah caan tampi. Sihmanhsehlaw kha vialte kha va chim awkah kan ti kho cawk fawn lo. Cucaah cun pastor pawl an harnak an lung an lungfahnak tete hi Khrihfabu nih kanmah nih kan in cawm hna, lahkhah kan in pek hna. Employer kanmah kan si, nan nih employee nan si ti thinlung an neih kha a dihlak cu si lai lo nain tamlak te um. Cun lahkhah an ngeihmi kha America ram chung i a niam bik tangli awng zong nih an hmuhmi lahkhah nak hmanh in tlawm deuh an pek hna. Cun an soinak hna kha vei pastor rianṭuan zeidah si ti thei lo pawl mi tampi an soi hna tiah ka ruah. Mah ka remh awk tete haumi um tiah ka ruat. Si si. Si si kan i lawm. Se nan chim bantuk in pastor he US bantuk in MDiv a cung bantuk maw nih pastor he an kan ṭuan piak khawh taktak ahcun church admin an hruai ah khan cun a dang pawl he kan tha zong a dam khun hna. I pastor tu he an lu zong fah ding si i a dang pawl he cu fialmi kha hei ṭuan ding dirhmun kha kan si ko. Atu hi cu a lingtalet in kan ummi chairman secretary pawl tu hi kan thluak a fak. Cu te lei cun kan um cang tu he vai lingtalet in hin Laimi kan i hruai ning dan te hi cu a van um deuh ko. Tampi van cham ne ka ka ti tawn mi ce si ti ahcun vei nih upa nih pastor an vei an soi cu kha an an ti tikah ka ti ṭheumi hna cu pastor soi len hlah a thiam nan theih, thiam lo nan theih, nan lak hnu hnu ahcun nan hruaitu si awk si. Cun kan mah hihi nan soi si ahcun amah bantuk nan pumpe law lo. Sianginn ah bia Bible sianginn kai u. Pastor amah nak ka ṭha deuh ṭuan u. Nan pum nan pek ngam fawn lo e soitu lo soi cu hmaan ṭung lo ka ti tawn mi cu. Cuticun cuka karlak ah admin lei ah a qualify lomi pastor hna kan lak ah teh zeitin Khrihfa upa nih a cunglei in van hruai ah a ṭha lai maw? Mah khakha piahtana ngai si harnak kan ngai ngai. America ah hin kha bantuk ṭhiṭhai sianginn a kai lomi Bible sianginn zong ṭhiṭha kai lomi pastor kan um pah. CBC USA zongah CBN CBANA zongah kan um pah. Ordination pek tikah khin mah hi cu si deuh lo kan timi zong an um pah. Cun pastor training retreat ti bantuk in ṭha tein kai uh kan ti a um pah. Le duhsah tete cun kan vei kan ṭhangcho rua pastor zong te ka ruah ka ruat. Kha bantuk i a thiam lo tuk faran cu kan um tuk ti rua lai lo ti ruahnak kan nei. Hmailei zei dik lawh lai sihmanhsehlaw Khrihfabu nih kan kan pastor hi training kai ter sin kaiter vei paisa dih ti awk si lo. Cun va si kho sehla thla khat hna Bible sianginn va kai ve sehla ti bantuk hna kha ruah awk zong si ko ti ka ruah pastor. Equipment a thiamnak dingah ṭha deuh in Khrihfabu hruai khawhnak Bible zong a theih khawh dak dingah thlarau mi a si chinchin nak hnga dingah ruahpiak awk si ngai te ka ruah. Cuti si le biahalnak a dang ah kan van kal ko hna lai i biahalnak pakua. Hi American ram kan umnak Khrihfabu tampi an khar cuahmah i an khar cuahmah lio ah kannih Chin ralzaam dirhmun in kan Khrihfabu pawl hi hmailei ah kan him ve lai maw? Cun a ngandammi le a ṭhangchomi kan si khawh nakding caah hin zeidah kan i timhtuah a herh i zeidah a biapi timi te hi pakuanak i ka biahalnak a van si lai. Keimah van thok ko nang. An kan ti tawnmi cu Mirang pawl nih an kan ti tawnmi cu ramdang in America ah hin an ra pem ṭheo i thong tampi an ra pem ṭheo i a hmasa bik America ram a phanmi cu first generation kan ti. Mah kha cu an holh din zeizong vialte an tuah i an miphun an nunter ko, an holh zong zeizong ṭha ko. Sihmanhsehlaw mah kha hna fa kha second generation ti si kaw an holh zong an thiam set ti lo. Cun an zinci hmuh te hna kha an sunlawih ti lo. Anmah holh le holh zong kha an i nautat deuh lehlam. Mah cu hna i fa tat generation ahcun an dih. An dih lo zongah a dih dengmang an si cang. Fourth generation cu um ti lo ti an kan chimh peng. Mah khakha kan si ve ko lai ti ka phang ngai. Zeicahtiah kei le Van Lian nu first generation ka chiah. Kan fale pali second generation ka chiah. Kawlram in nan rai hi kan chuak lo nain Lai Lai holh kan cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw kum khat kum hnih can philh dih. Laitlang kan va tlung, an cawng ṭhan, an thiam ṭhan. Vei kan tlun, an philh sual ahcun tiah. Mah khakha second generation hmat kha kan i harh. Kan fale fale hi tu ah hin an thiam ti lo. Cucaah cun an kan chimhmi hi hmaan ko lai tiah ruahnak ka nei. Cucaah cun that generation ahcun kan tlau ko rua lai hi ti kha ka thinlung chungah um ngai. Cucu kan tlau ko lai rua hi ti na ruahmi cu ka biahal bantuk in zeitindah kan i timhtuah a herh la zeidah biapi cucu cu kan tlau Mah cu ahcun kan tlau tlau lo in kan um kho men ve ko lai ti ka ruahmi cu Korean hi an si. American Korean tam ngaingai cu hika zong an um Atlanta zong an tampi khua zakip Korea an tam. Le Korea Khrihfabu an pastor pa he Atlanta kan i tong i an biakinn zong ka va len i kan i ruah i zeicahdah tu tiang nan nun ka ti. Ama cu lio cu kan hnu lei i Kentata Christmas Kentata khua chung ka va zoh. An dihlak ten Korea lawng te. An hlasak thiam dan cu Mirang holh an thiammi te hna ah sihmanhsehlaw minung khazat Korean an in an i timhtuah kho i Christmas cantata an sak khawh ka cu an nun ṭung an ṭhawn ṭung ka ti. Ziah mah hi zeitin nan nun ti ka va zoh tikah an innchungkhar ah Korea holh an hmang. An Khrihfabu ah Korea holh an hmang. An community picnic an tuahnak zongah zeizong ah Christmas rawl an ei zongah Korea an hmang. Korea hla an nei, Korea Bible an nei. Zeitiang dah an tuah ti ahcun Bible le theology an neihmi vialte Korea holh an leh dih. A dang cu ti hlah law Karl Barth i Church Dogmatics 15 volumes mat Korea holh lawng te an leh dih. Ah, mah cu tluk awk an ṭhat ṭung lo. Sihmanhsehlaw a lam cu a fiang te ka ruah. Kan tluk hna lai ma tluk hna lai cu phundang va si seh la. Sihmanhsehlaw ziah lam a um ṭung ka ti. Le mah hi lam hi Europe an si lo, Mirang an si lo, Lai vei Asia mi an si. An nun ko ṭung ti ka ruah tikah Laimi nih kan cawng kho lai lo maw ti hi ruah hau. Mah cu kan cawn khawh ding ahcun kan holh. Cun Laimi kan nunnak ding ahcun naingan zi si lo kan bata zi si tiah ka ruah. Bata zi nih hin Pathian biaknak sinan kan miphun zong a kan nunter ko lai ti ka ruat. Batazi ah hin kan lung, kan thin, kan fimnak, kan chawva, zeizong vialte umter si law, kan holh zong nungter si law, cun ca zong hi kanmah holh in tam deuh chuah lengmang ko si law ti kha a lam si rua tiah ka ruah. Atu makha lam ah khan kan si kho lai lo ti ka phanmi cu banabia a hme tete hiti van chim ahcun Mara dang te nan um. Lautu dang te nan um. Tunai te Senthang a dang te an um. Okay. Mah kha vialte kha dang te te kan um hmata zeitin dah kan i komh lai khuazei kan i komh lai ti kha biapi tuk. Mah cu kan i komh tik zong ahcun kan holh cio i Mara holh le Lautu holh le Senthang holh si loin Halkha holh, Falam holh ti a ngan deuh den i kom u si law kan nung deuh lai sau deuh ti zong kha biapi tiah ka ruah. Cucaah cun third generation ah chan thumnak ah cun kan thi ko lai ti kha mi tampi an rak kalmi a si ko hmanh selaw Korea hna nih lam an kan hmuh caah an kan hmuh piak caah mai hna bantuk kan ti kho ve ko lai lo maw ti kha upa nih ruah hau ka ti. Biatak tin kan ṭan hau rua ti ka ruah. Tu i siangbawipa simi pawl kha thupi mi factor a tul hrimhrim mi tiah ka ruat i cu pinah America ram i kawhhran a thimi pawl hi zovek pawl a thimi ti selen tui research na pin an tuah i an thih hlan ah zingvek in an um timi khan zoh. Kawhhran thimi pawl study an tuah tikah ti. Cumi pawl ah a thimi i a thupi bik tiah ka ruahmi research pawl an hmuhmi cu inward focus church an ti Mirang ṭong in cu biakinn thupi tuk ah an ruat, program ṭhat thupi tuk ah an ruat, anmah sungah um lawng kha nuam zet ding kha an tumtahmi a si. The Great Commission Jesuh thupek kan ti kan si ti. Go and make disciple va fel law dungthluntu va tuah timi kha anmah kawhhran zong an feh suak dah lo. Tangka cu midang an kuat. Cumi pawl hi kawhhran thi hmuahhmuah lakah khi pakhat a si. Pahnihnak ahcun mino young generation leader kha hruaitu ṭha an tung ding suak lo. Missionary ṭha, pastor ṭha, evangelist ṭha ṭha an kawhhran a suak nawn lo. Cumi pahnih hi kawhhran thi pawl i a thupi zetmi an mizia a si. An thih hlan ah khatin an rei an rei an nuam mah te nuam tangka mi an kuat rongbawl ding an ruat nawn lo evangelism an tuah nawn lo. Cumi pawl kha aa nuam tein a thimi pawl an si. Tu Laimi pawl lakah ka ruahmi cu kanmah church sungah biakinn sak kan nuam ti. Kan zuam cet biakinn sak cun kanmah culture nunphung pawl kha biakinn sungah kan zirh, kanmah ṭong tein kan tuah. Cumi pawl a ṭha ko nain i kan rongbawl mission kan tuah dan hi Kawlram ah tangka kan kua ti kanmah kan feh lo ding. Cudah America ram i kawhhran thi pawl i umdan kha Laimi pawl kawhhran thi pawl i umdan thawn tampi kan nei ve. Immigrant church pawl hi tu kan zoh tiah tui Korean pawl hi tu kan hi Korean pawl thawn hna kan ṭuan kum thum si zo. Kan biakinn ah training in pek mission training kan tuah ti. I kawhhran a nungmi cu Pathian i a duhmi kan tuah le a nung ding tiah ka hmuh. Pathian i kawhhran a dinsan kha ziang hrang ah si the mission of the church kawhhran i hnaṭuan tum bik kha kan ṭhelh sile cu ziangvek kawhhran kha a rere lo in thi lai ding tiah ka zumh. Cumi cu kan nun theinak ding a hrampi bik cu kawhhran zaten hi the Great Commission Pathian i Jesuh Khrih kawhhran hnenah thupek tum bik a pek tami na ṭuan hi kan ṭuan lawng ah a si ding tiah ka zumh. Cun Laimi pawl ramleng kan suah ka ruat tikah ziang ruangah kan farah ruang a si pei maw, silole Kawl ralkap ruang ah a si pei maw, American nuam tuk ruang a si pei maw ti ka zoh tikah luhmui politic background, social background cu kan zoh sile Kawl pawl ruang nenganji ruang cun kan sining sipuai si ruang kan zoh le Laimi farah tuk ruang ti American nuam ruangah social si ruang kan zoh American education ruang kan ti men thei nain a hrampi bik cu Laimi pawl hin leitlun deng tiang keimah theipitu nan si ding timi Jesuh thupek kha kan ṭuan suah theinak ding hi hmun kan thleng si tiah ka ruat. Cudah himi hna kan ṭuan sile cu Laimi kan thuanthu Jesuh rat tlan lo kan thuanthu cem dah lo ding. Cun rawngbawltu ṭha ṭha Pathian a sersuak ning ka ruat i cun ka ngai poimawh mi cu kan local church hi a nung ma nung lo timi cu ziangtin kan tah thei ding ti cu hruaitu ṭha mipi tling pastor ziangzat local church a suak missionary evangelist Cun mipi tling zetzet kawhhran sung si an suak timi kha a rah tehfung si ding tiah ka ruat. Cun ahcun kan local church cio sin minung pazia ṭha rawngbawltu ṭha Pathian a hring suak timi kha cumi young generation leader kan ti ding i mirang ṭong cu hruaitu minan santhar mino pawl hruaitu kan tun ding ding kha tipi cun building hrangah ka ti hai ṭheo i $1 million building hrang nan hmang sile $2 million young generation leader hrang nan hman tul tiah ka ti ṭheo i tadim kan i kan kawhhran kawhhran fate kan si ti nikum tangka mino hrang kan hmanmi tangka thong 30 leng lo si. 20% tluk i kan income tluk kha mino hrang investment kan tuah maw, training pawl phun phun kan pek i cun ahcun kan i kha a ṭha kan midang hna kan ṭha cuang ka tinak si lo i himi hi kei cu ka hmuhmi rori keimah conviction sinah thil pahnih, the Great Commission, leitlun dengte miphun dang hna kan kawhhran sung rawngbawltu kan suah ṭul, pahnihnak young generation hi tawk i ṭhanglian mi pawl kha hruaitu rawngbawltu nih kan hrin suah ṭul, pahnih thupi tuk. Cumi kan tuah le Jesuh rat hlan lo ah kan cem dah lo ding ti kei cu ka zumh. Se kan lawm. A donghnak bik biahalnak a si cang lai. Kan pa le pawl zong nan re thei pah cang lai. A donghnak bik ah bia van hal dingmi cu Khrihfabu Va kal ta tuah lai. Eh, se Khrihfabu a mission ngan bik hi zeidah a si? Khrihfabu a ṭhangcho timi zeitindah cuai kan thlai lai i a ngandammi Khrihfabu timi hi zei bantuk dah an si timi kha a donghnak bik ah bia kan halnak van siseh la hika hin Sia Hre Mang nih van kan leh piak hmasat ko la. Tunai ka sim zomi vekin Khrihfabu mission, the mission of the church cu leitlun pumpuluk ah Jesuh Khrih thuthang ṭha thei lotu pawl hnenah thuthang ṭha sim, thawngṭha chim, khamnak thawngṭha chim a si. Cucu Jesuh Khrih in a tho sal i a sim hmaisa bik kha nan hnenah daihnak um ko seh, ka Pa inn i thlah ve nan nih ka lo thlah ve a ti. Cun the Great Commission kha Matthai 28 18 in 20 tiang ah khan lei le van thuneihnak hmuahhmuah kan hnenah pek zo va fe ula thuthang ṭha va sim u, dungthluntu va tuah u, ka lo zirhmi hmuah va zir u a ti. Pa le Fapa Thiang Thlarau min baptisma va pe u a ti. Van ah a feh hlan ah tirhthlahnak lamkaltu bungkhat a ngan pakhat a hme pariatnak a ti. Thiang Thlarau rung thlen tikah huam caan ah nan khat ding i Jerusalem, Judea, Samaria leitlun deng tiang keimah theipitu nan si ding a ti. Cumi kha kawhhran i mission tum bik a si. Cu cumi ṭuan suak theinak kawhhran misa pawl an ṭhan len a ṭul, ṭhanso a ṭul. Cumi kha a si. Cun kawhhran harhdam timi hi tu i North America Mission Board, Southern Baptist North America Mission Board ahcun point 10 an simi. Kawhhran ngandam timi ah tu i evangelism mission mu cumi a khi tum bik si. Kawhhran a dam a cakmi cun midang a bawm ding, midang hrah hna a ṭuan ding. Nangmah kha tlangval cak zet na si nain Senpi vangtlang lakah hna na ṭuan dah lo, inn sung lawng na to ring le midam na si dah thei dah lo. Kawhhran biakinn sung lawng ah um i a cak zetmi, a nuam a zetmi pawl kawhhran dam an si cuang lo. Tuna Muslim kha an nuam a zet ko mu. Tu leitlun i social organization an nuam a zet ko sinain a dam a cak timi cun kawhhran leng lam ah hna tampi a ṭuan tengteng ding. Thlarau hlo kainak dingah Jesuh Khrih min thei lotu miphun hnenah thawngṭha rawngbawlnak fe ding timi a si. Cun disciple making i kawhhran dam ahcun dungthluntu tuah timi kan Laimi kawhhran tampi cun miburpi kha thupi tuk ah kan ruat i ti, mibur pumkhawmnak thupi tuk kan ruat i dungthluntu kan tuah nawn lo. Khikhi mi dungthluntu tuahnak pakhat cu si ko nain one on one asilole group in Bible kan zirh nawn lomi hi cumi a poimawh. Cun ah kawhhran dam ahcun leitlun hmun tin tiang thawngṭha simtu si ding zumlotu hnenah mu. Tu kan i Laimi pawl cu thuthang ṭha kan sim kan ti le zumtu cia lawnglawng hnenah kan fe cu tam sawn cu mu pastor evangelist pawl hi missionary pawl hnaṭuan lawngah kan ret khimi khi. Cu sin discipleship a tuahtu pawl cun leadership ah a harhdammi leadership ah hin a harhdammi pawl cun thlarau i laksawng ka sim zo vekin thlarau laksawng pekmi vek i hruai awknak si. Hruainak thiamtu pawl an hruai ding, thangṭha sim thiamtu pawl thlarau laksawng cotu an hruai ding. Cun mina veh thiam i mi thazaang pek thiam pawl mina an veh ding, thazaang pektu hna an ṭuan ding. An sa tein kawhhran sung hna an ṭuan thlu ding i cun biblical teaching hi kan Laimi pawl kawhhran pawl an Bible kan share lo kan zirh nawn lo. Dathim Mizoram Baptist kan rak um i zinglam khawm khi Bible si kan zirh. Zanlam khawm lawngah sermon a um. Zinglam khawm khi Bible study lawng in tuah sak. Cun Bible zirlai bu hi an nei thei Bible an zir tikah Mizo khi kanmah Laimi lakah tahthimnak kan sim cu tampi zumnak lam ah hnget zetmi an si. Cun tui kawhhran a nungmi ahcun tui peknak lam ah a cakmi khan si ding, cuih sin pawlkomawnak a duhdawtnak pawlkomawnak a nuam ding maw kawhhran sungah khan huat awknak le kalki awknak si loin ṭhenṭhek awknak si loin pumkhat sinak te um ding i cun kawhhran nungmi cu thlacam i kawhhran si ding. Leitlun ah thlacam lomi khui hmanh ah kawhhran nung an um dah lo. Cumah cun minung i pawlkomhnak i biaknak menmen i mibur tampi nuam zet an um thei men thei nain thlacam lomi in ziangti hmanh thlarau ral kan nei thei lo cun kan Laimi kan ngaih mi thlacam kan nei lo Bible study kan nei lo. Himi pan hi kan Laimi kohhran hrangah ṭihnung zet pakhat si cun kohhran leng lam ah missionary kan thlah nawn lo. Laitlang ah cun missionary evangelism kan ṭuan lomi hi pawl hi thil pathum Bible study, thlacam le evangelism mission timi hi kan ṭuan lomi pawl ṭihnung zet si lai. Kohhran har dami lei tlun i kohhran ṭhangsomi pawl hmuahhmuah cumi pawl hi a lo thei lo i a thupi zetmi ummi si ti ka sim deuhmi si. Si si kan i lawm. Biahalnak kha na van fian deuh lo sual la ka van nolh ṭhan la. Khrihfabu ah Khrihfabu a mission a ngan bik zeidah a si? Khrihfabu a ṭhangcho timi cu zeitindah cuai kan thlai lai i a ngandammi Khrihfabu timi hi zei bantuk dah an si timi si. Okay. Tampi chim ding um. Tawi khawh cun ka chim. Ah, Khrihfabu ca i rian biapi bik cu mission kan ti zungzal. Mission cu kan Khrihfabu leng i hmun dang i va kal, mi va thlah, mission kan ti. Sihmanhsehlaw America ah hin sau deuhdeuh kan um, a biapi deuhdeuh ka ruahmi cu kanmah chungkhar mission kan kan tlolh rua tiin ruahnak ka ngei. Mah hi kan ti lo a si ahcun kanmah family kan Khrihfabu chung mission kan ṭuan khawh lo si ahcun nikhat khat cu a leng zong kan ṭuan kho ti te lai lo. Zeicahtiah kan chung pe i a ṭhawng lo cu kan Khrihfa kanmah chungkhar pe i a ṭawnṭai cu santlai lo cu a leng a chung a santlai lo cu a leng zong kan ti kho hlei ti lai lo. Atu ahcun kan bia vei CBA lei zong siseh CBC zong siseh la thlanglei Laitlang ah Chinrun mission cu kha kan ti kan ṭuan ngai ti kan ruah. Sihmanhsehlaw kanmah lakin minung cu kan kal lo cu. Paisan kan kuat hna. Kanmah i va kal ngaingai kan um lo. Mah zong hi ruah hau ti ka ruat. Cun a leng i mission kan ṭuan kan ti kanmah chung ta zia law kan kan Khrihfabu chungah mana bia Sunday school kan cawnpiak hna. Sunday school hi nisarih a vei khat nazi pakhat pahnih fang a si. Mah cu hmat ahcun hla kan sak kan i nuam i Bible kan cawn ngaingai mi tawite. Cun Sunday school nih hin kan fale pawl an nunnak a thleng taktak lai ti hi ka zum tuk lo. Kan ti khawhmi cu um lai sihmanhsehlaw saduhthah si lai lo. A biapi bikmi cu Khrihfabu kan mission cu kanmah innchungkhar. Kanmah innchungkhar hi kan tlolh a si ahcun a dang vialte kan tlolh dih te ko lai. Cucaah cun atu zongah kan tipa lengmang zeidah kan tuah lai ti kha kan kan i fiang deuh rih lo nain kan innchungkhar hi kan ti peng pah tu hi. Mah kha biapi tuk tiah ka ruah. Mission ṭuannak ahcun a leng mission lawng si lo kanmah chungkhar mission hau. Mah kha a biapi deuh. A leng mission nak hmanh a chung mission kan biapi deuh tiah ka ruah. Cun Khrihfabu a ṭhang timi hi zei a si? Khrihfabu a ṭhang vei tampi cu minung ṭha ko ai minung tampi kan neih cu kan ṭhang ah kan ruah. Thawhlawm tampi kan kan thawh kho cun kan ṭhang te kan ruah. A sual lo. Sihmanhsehlaw mah cu tluk tein a biapi mi cu mah cu nak hmanh in biapi mi cu kan i daw maw ti a hau. Dawtnak kan ṭhang maw? Cun remnak ah kan ṭhang maw? Zawnruahnak ah kan ṭhang maw? Cun mi i soisel lo deuh in kan um maw? Oh. Mi soisel lonak ah hin kan ṭhang maw? Mi ṭhanchonak tu chim, mi ṭumchuknak tu chim lo in kan ṭhang maw? A biapi tuk hringhran Khrihfabu caah mah kha. A Khrihfabu a kan hrawktu cu pakhat cu mi thangchiat hi si cu. Mah kha hrimhrim nih khan Khrihfabu tam tuk a hrawh hna tiah ka ruah. Cucaah cun mi thangchiat lonak kan kan ṭhang maw? Dawtnak kan ṭhang maw? Minung kan ṭhang maw? Paisa kan ṭhang maw? Kan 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 hmuh khawhmi kan tawn khawhmi a kan ṭhan si cu kan hmuh khawh lomi zongah biatak tein kan ṭhan hau. I dawt, zawnruah, i zaangfah, midang midang soi lo. midang ṭhatnak tu chim. Mah kha lei khan kan ṭhang si ahcun mah kha ṭhan kan ti la a kilkip in kan ṭhang a biapi tuk tiah ka ruah. Cun Khrihfa dam timi cu khuazei dah dam timi cu si atu ka timi a chunglei dam kha si a lenglei kan ngan zongah kan ṭhan paisa lei kan ṭhan kan ti zongah a dam lo si ahcun chunglei dam lo si cu mah kha kha minung zong kan ṭhang ti te lai lo paisa lam zong a ṭum te ko lai a chunglei i kan i dawt kan vei kha kan i zaangfah cun kan zawn kan i ruah Khrihfabu kan damnak cu mah kha si ko biapi bik in pakhat le pakhat i soi lo kha kan dam ah a ṭha bik cun Khrihfabu pei a dam lo tertu ṭheo zei a si tiah cun keimah ka theihnak ti la vei tampi Khrihfabu hrawktu cu paisa a si. Paisa kan tlaih tikah ṭhi ṭha kan tlaih lo si ahcun Khrihfabu kan hrawktu a cang peng. Ah tam lak te ka theih keimah man in dazen cheu cu ka theih lai Khrihfabu a hrawktu cu paisa a tlau ti bantuk mi nih an fir ti bantuk a khong ṭhan an tlai lo ti bantuk kan cawi ti bantuk paisa nih mi Khrihfabu tam tuk a hrawh hna hnawh. Cucaah cun paisa lei ralrin khawh ralrin thiam zong hi ṭhan si damnak zong si. Cucaah cu paisa lei hi Khrihfabu nih biatak tein ralrin a hau. Vei kan Khrihfabu lak chungah a zumh bikmi kha kum saupi ṭuan zong ah ṭuan seh kei cu ka duh ko. Kan i thlen lengmang i zumhmi setsai lo an ṭuan thiam lo nak kan cun kan zumh bikmi nih kan tlai peng ko seh ti zumh kei cu ka duh ṭheo. Sinain a si kho tawn lo. Ralrin a ṭhami cu a si khawh chungin tabia hmanh lo lah seh. Zumh awk tlak tein tlai hna seh. Cun pastor nih pei ahodah paisa thawh ahodah thawhlawm a thawh ti kan theih hau lo. Sinain zeizat ah kan thawh ti cu theih hau. Kha bantuk kha paisa thawhtu kan si ma si lo. Zeicah kan thawh lo, kan thawh si ahcun zei ruang dah kan thawh ti hna zong kha pastor nih ruat seh law. A kan paisa kan dam ahcun dang zong tampi a kan dam ko lai. Bawi Jesuh Khrih nih Baibal cathar chungah vei khamhnak kong a chim bik lo cu hell kong a chim bik lo vancung kong a chim bik lo cu pianthar kong a chim bik lo cu a chim bik mi cu chawva kong rak tam bik chim cu. Zeicahtiah chawva nih mi tam tuk a hrawh hna cu. Vancung kalnak zong kan dawntu si kho cu. Hell a kan thla khotu zong si kho. Le cucaah cun Khrihfabu cu kan damnak ding ahcun paisai ralring u. Biapi tuk te ka ruah. Si, kan i lawm tuk hringhran. Atu cu nanmah lei kap in a donghnak ah mipi lei an kan zohmi sinah chim nan duhmi tete a um si ah khan cun lawmhnak a si ah forhfialnak a si ah chim nan duhmi tete um sin van chimnak caan van si ta rih seh la kan pa lei khan nan kan ko la. Oh, tu bantukin caan ṭha an kan pek i Van Bawi Lian pa cungah kan i lawm. Vanmi Production cung zong ka tampi kan i lawm. Cun America ram lawng sin vawlei cung khua zakip in nan rak zohmi an lai tiah kan zumh i nan cungah tampi kan i lawm. Caan pek in nan rak kan nan ngaih caah kan i lawm. Kan chimmi hi pei a thiam bik zong kan si lai lo, a chim thiam bik zong kan si lai lo, khuaruat thiam bik zong kan si lai lo. Sihmanhsehlaw vei kan Laimi caah zeitindah a ṭha bik hnga ti a ruat pawl cu kan si ve lai kan pahnih hin. Le cucaah cun kan ruahmi te kan chimmi tete hna hi a tling dih lai lo. Cun mi cheukhat caah cun theih sual zong fawite. Mah cucaah cun nan rak ruah ding ka duhmi cu kan chimmi kha ahohmanh hnorsuan dingin kan timmi si lo. Khrihfabu caah Laimi caah ṭha hnga maw ti kan ruahnak si caah a tling lomi zong kha hmailei cun tling deuh zong in chim le rel le khuakhan zong kan i zuam lai i Laimi caah Khrihfabu ca zeidah ṭha bik ti kan ruahmi si ve ko caah kan ti sualmi kan chim sualmi um le ruahzia rak kan thiam te te ko u tiah nan cungah nawlnak kan van tuah ta. Ka lawm. Tuizan Pathian in caan ṭha an pek tiah ka ruat i kan thinlung ummi kan sermi si. Hi ve kan sernak na rak nei ruangah tampi nangmah par kha lungawinak ka nei. Kan mino tete in hi vekin kan miphun ṭhansonak, Khrihfabu ṭhansonak hrangah thinlung nan neimi hi ruahsannak tampi in neihtertu tla si. Cun Vanmi Production tla si lei vek i teima zetin an ṭuanmi pa tampi lungawinak um i Cun keimah i nunnak i ka hmanmi ka ka hmuhmi ah ka sermi pakhat cu I pastor khal zohhmanh bawm ka ṭul lo kan ti le kan parawknak si, kan tlaksiannak sawn si tiah ka ruat. Local church hruaitu pawl khal bawm ka ṭul lo, zir bet ka ṭul lo kan ti le kan tlaksiannak ka ruat i keimah khal khin tu tiang hi mentor ka nei ringring. Tu Dr. Arnie James khi keimah i mentor ka hmangmi si i bawm aw bawm ka ṭul ka ti. Thlakhat ah voikhat keimah rori lunch ka dong ṭheo i kanmah biakinn kan hmangmi kha maw Greenwood pa kha i bawmnak ka dil. Cun tu hi Steve Blanchard kan ti kum 30 lenglo pastor a si mah khin i bawm ringring ṭheo. Local church ziang cang, kan family ziang cang, kan kohhran si ziang cang ti pawl khi bawmnak ka rel i advice ka coach ka mentor a si. Cun ahcun cu tui ka hmuhmi cu local church pastor pawl hin bawmtu an ṭul. Pastor pawl hin bawmtu pakhat tal nei cio hai sela thlakhat voi khat ma mal bik thla thum voi khat ti vek ma to khawm in local church thil cangmi an family thil cangmi pawl hi thu ruahpitu an ṭul zet tiah ka hmu. Kan Laimi pastor pawl hi mah te lawng in kan um ṭheh tikah kan thinharnak lungawinak seh kohhran ṭhansonak hi ruahpitu kan ṭul tiah ka ruat. Cumi hi nei thei cio ha sela ka duh zet. Cun kohhran hi leadership training vek an tuah ṭheo. Nikhat sungah leadership ti vek sim theih si lo. Kan sim tla le an hngilh thluh cingcing ti. Cun ahcun Laimi pawl kan ṭul zimi cu church consultation hi tui hito kan pale pawl tampi kan neihmi senior deuh pawl seh kanmah nak a thiam cuang tla an si ta tu lo lenglam in in zohpi silen kan harsatnak tampi in hmu thei ti kham khi thinlung dai tein i ruahnak in pek thei khi vek tete khi kohhran i kan kaihhruai awknak ah hin kan feh dan hi denomination pak kan si tengteng a tu lo i kanmah hnakin za kan kiang kan bawmtu ding kan neih kan harsatnak kanmah te sual buai rero len harsatnak mah te lawng hi tuar loin kan kiangkap ah naite Indianapolis kohhran sawng lai kan tikah kan sungmuril thu hi kohhran cu Pathian ta si kan zaten unau lungput kan nei i bawmnak kan dil awk kan bawm awk thei hi a ṭul cetmi tiah ka hmuhmi a si. Cun keimah tla ka huam zit pastor tete mino tete pawl tla cu khan nan ṭulmi um le in sim ka lo bawm themi um le ka lo bawm ting tiah han ka sim ṭheo i cun cun kan to tlang i thu kan rel tlang a ṭul. Local church pakhat i kanmah te lawng midang kan thu hla in thei hlah hai seh kan ti le kan harsatnak kha kan lan thei lo ding. Cun ahcun bawm awknak kan bawm awk tlang ti hi a ṭul zet tiah ka ruahmi si. Khui tawk la pastor ka hmuhpi pawl in local church deacon pawl kha a famkim kan um lo. Sinan famkim lo kha hmangin Pathian in a famkimmi a tumtami ṭuansuaktu Pathian si tikah ruahsan ding tumpi kan nei. Mah lawng te tangdor tein kanmah hna ki upa deuh senior deuh pawl hnenah bawmhnak dil in kan sungmuril kan harsatnak hmuahhmuah kan ṭulmil kan dinhmun kan sim sawk seh sila hmailam ah ṭhansonak tampi ruahsan ding tampi kan nei tiah ka zum. Cun hi tawk ah santhar kan pu kan pa pawl in sim thei lo ei Kawlram i kan zir dah lomi kan theih dah lomi thuanthu ah thuanthu thar kan um rero tikah ziangti bikin innsang kan fe ding, ziangtin kohhran kan kuai hruai ding, ziangtin mibur kan pawl komuning, ziangtin ha hito Resource International ah USA ziang bek hman ṭha um timi pawl kan hman theinak ding khal kha kan kiangkap ah bawmtu ṭha ṭha kha kan hawl thiam silen ṭhansonak ding tampi Pathian hi dawk kha in pekmi si. Tui kan dinhmun bek silon kan fate san ahcun kinah sangpi hla pin thleng thena hruaitu ṭha ṭha hringsuaktu ding kohhran le nu le pa hi to khan Pathian in retmi si tiah ka zum i tampi ruahsan ding hmailam ahcun kan nei i thanau ding si lo kan harsatnak hmuahhmuah kha Pathian in fimnak mangmangza kan ruah banlam in zirhnak sawn si ding ti kha ne bik ka ca deuh mi sa ngaitu pawl nan zaten Pathian thluachuah pe hram seh. Kan simi pawl ṭhathnemnak um ding ti nan ruah silen nan kohhran deacon pawl tla pastor pawl tla rak hlawm cio la ti kha ka lo sawm ve ding mu. Pathian thluachuah lo pe cio hram seh. Si, a hram a thawk ah kan chim bantukin tutan talk show kan tuahmi hi US ram a si ah a ram thumnak a ummi kan si ah Khrihfabu cio ah Laimi cu biaknak lei ah ai pemi kan si i Khrihfabu rian a ṭuanmi lawngte kan si tikah pastor kan si ah Khrihfa upa kan si ah zeitindah Khrihfabu kan hruai ah kan ṭhat deuh lai, kan ngan dem deuh lai timi duhsaknak he khan hika hin kan pa Van Lian pa siah kan pa Jenny pa siah PhD fimcawnnak len kan ti sin PhD bak ang kan lak piakmi an si tikah hi bantuk Khrihfabu hruainak lei ah hin a ṭha deuh in lam ang kan hmuhsak khawh ko lai, direction lam ang kan hmuhsak khawh ko lai timi kha zumhnak kan neih caah atu bantukin kan tuahmi a si i kan Lai miphun caah Khrihfabu biaknak caah tampi ṭhathnemnak an kan pek hrimhrim ko lai timi zong kha zumhnak kan ngei. I atu bantukin kan chim hnacha khan Vanmi Production cungah kan i lawm. Cun kan pa le pahnih caan nan kan pekmi cungah khan kan i lawm. A hram a thawk in a dongh tiang an kan zohtu mipi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha hika hmun in hin van chim kan duh. Kan i lawm tuk hringhran. Nan zate in mangṭha u. Bye. Pathian in thluachuah hna seh. Na lawm. Kan lawm.